dushi solo cayente. Pa brasa otro mane ruman. Isla di carnaval. Isla di carnaval. Bou di e dushi solo. Usuario di 24 ora dot. Usuario di 24 ora dot com nos ta live aki caminda nos ta na Increíble. Tur caminda riba e ruta nos ta bay ta 24 ora den tur skina. Kevin, bonochi. Bonochi, bonochi tur e usuarionan di 24 ora. Nos ta biba directo di loke ta e comienzo di e parada. Hopi expectativa, nos a wak caba hopi mirones, ambiente. Sigur lo tin un show hopi special awe nochi. Sigur, sigur awe ta un di e paradanan mas gusta Den nos comunidad aki na Aruba mirando cu e ta parti anochi, ta hopi alegre y hopi banda ta participa y plus e ta hopi colorido. Hopi colorido, si. Aki rato nos lo tin Darren di Smaak kende lo splica un tiki mas di loke ta e opstelling, e gruponan, e diferente bandanan cu lo tin awe nochi pa e ambiente. Asina me Kevin nos tin, nos ta mirando ya caba tin hopi mironesnan. Awe nos bai ta un un parada completamente yen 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 pasobra ya caba si bo tira bista aya bandanan nos ta ripara cu tin masha hopi mironesnan presente caba y esaki ta djis e comienso aki ta caminda tur cos a start asina ta cu Aruba E koki ta bai bira un bunita parada mirando ku esaki manera mi a splika bo kaba ta un di e paradanan hopi gusta aki na Aruba y konhuntamente ku mi kolega Kevin nos ta bai duna bo tur detayes aki na e komienso na e start di e parada. Sigur sigur ku si ala mi ta kere e mensahe mas importante ta pa nos have fun nos enjoy Y nos comporta otro y mantene orden, mi ta kere, esei ta primordial. Correcto, pero laga nos wak unda nos coleganan na Vondeland tin e ambiente total, laga nos wak con e ambiente ta e bandanan. Adelante coleganan. Special di Carnaval di Smaak. Patras di nan nos tin e dos patruyanan y loke ta e prome banda cu ta biniendo cu e prome grupo. Aki rato nos lo tin Darren kende lo splica nos un tiki mas di e opstellingen y e participantenan. Naturalmente nos lo purba di tin contacto cu polis con e preparacion tabata pa awe nochi y kico tur nos por spera di seguridad tambe. Asina mes mi rumannan nos ta pendiente pa loke ta trata aki tur cos ta bay start aki tur cos ta cuminsa ya caba nos tin e polisnan standby e bandanan standby e prome grupo ta standby tur cos ta practicamente cla nos ta wardando djis e ora cero di ocho or pa asina aki tur cos star sali y esey ke men nos Lighting Parade di nos Carnaval 71 ta start pero den full swing. Sigur cu si, mi ta buscando kinan e opstelling o asi nos por busca cua ta e prome grupo. Prome grupo ta TOB. TOB, si, corecto, kende lo ta acompaña pa Shine Music, mane prome banda. Despues nan lo tin Groove Masters. Wow, e grupo aki ta conta cu nuebeshen participante. Esei ta un cantidad basta grandi. TOB ta un, semper ta un di e gruponan hopi luhoso, hopi bunita, hopi grandi, diferente, diferente bandanan tambe lo ta acompañando nan y esei ta haci cu, manera mi a bisa bo, un di e gruponan cu semper ta bay cu hopi premio. Sigur. Na di dos di dos grupo nos tin Dushi Carnival Group. Nan banda ta duro y e grupo ki ta consisti di 250 participante. Ala. Korekto, i asina aki tambe nos ta mirando wak kon tur kos awor nos ta kombersando ku presidente di smaak, señor Darren van Ommeren, kende a bisa nos tur kos ta praktikamente kla, nan ta djis wardando riba e ora di ochor pa nan star sali puntual, segement ku awe nos bai tin un parada puntual, un parada hopi nètjes, bon organisá, e polisnan lo ta kooperando 100%, segun nos por a komprendé di dje. Pero aki rato nos lo ta kombersando sigur sigur ku kuné, konhuntamente ku henter e crew, kuerpo polisial tambe ku lo bai ta ku ta presente aki na e komienso di nos parada. Nos tin ya kaba e señal di parti kuerpo polisial, Kev. Sí, si mi som no ta fout, e parada aki ta konta ku 2990 partisipante, lokual ta un kasi 3000. Nos a hopi seguridat tambe rond, polisnan pasando. Nos tin kinan Liliana Rasmijn, bon asi por duna nos un deklarashon chikito di loke ta e preparashon. Polisnan sali tur kaminda. Sí. Bon, praktikamente nos ta mirando, nos tin Liliana tambe presente. Y laga nos conversa un rato cu ne. Bon nochi, bon bini na 24 ora un bia mas, Liana Rasmijn. Como ay cu? Bon, danki Ala. Tur cos ta bon? Ah, trankilo. Conta nos un tiki con e preparacion di parti cuerpo policial awe nochi. E ta bayendo bon. Nos a tin nos draaiboek. Nos tin 200 polis ariba caminda. Mane boso sa caba ocho grupo y un last lap. Nos tin faya bo haya ta na vigor tambe y e parti preventivo. Dus nos ta cla pa un ora pa otro nos cuminsa cu e lighting parade. Dus e orden publico por ta, tur hende por ta trankil pasobra cuerpo policial lo zorg pa mantene esaki. Corectamente, nos ta cla caba, mane bo so por wak caba, nos ta un, mi ta kere awoki nos tin net, nos falta net cinco minuut pa nos cuminsele exactamente pa ocho or, ke men nos ta dispidi tur hende comporta nan mes. Respetá otro, respetá polis, polis tambe lo respetá bo, sigur ku si. Si no, e lei ta bai on di bia. Korekto. Faya bo haya i zòrg si bo tin ATM, kòrda e mester tin plaka den djele, no? Pasobra hopi bia ora nan bai pasa e ATM e no ta ni tap, e no ta ni swipe, pasobra no tin plaka. I si esei sosedé, outomátikamente bo ta bai den e. No, bo ta wak, bo ta bai haya un multa, bo ta keda ku e multa, anto bo tin mester bai pasa di presentá dilanti mesa bèrdè, anto e tin chèns di bira dòbel. Esei ta e konsekuensia. Dus bo ta sali liber despues un par di ora, pero si bo no tin plaka e tin chèns di bira dòbel. Ok, danki Liana. Danki na boso, tur kos bon. Bon, i asina aki tambe tabata nos vocero di KPA pa asina aki duna nos informashon. Faya bo haya, sòr pa e ATM tin plaka, si no bo sa kaba e but ta bin riba but i esei ta sosede kèf. Sí, esei ta e palabranan di Liana Rasmijn. Eigenlijk mi kier a puntr'é di kiko e kámaranan ta enserá. Ma tende tin algo di infrared, por ta esei ta algo interesante, pero manera el a menciona e seguridad ta bay ta hopi alerta awe nochi, dus please mi ta pidi comunidad comporta no, no ban enjoy di anochi aki, anto just have fun. Sí, mi ta kere awe comunidad bin completo pa pasa bon, pasa netjes, si bo e manera a bin propagandando, bin cu bo bar, si bo ta dicidi cu bo ta dal un cu dos cu tres, y bo no ta wanta mas ke esey, automaticamente bo bar ta bay on y esey nos tin un trafico sigur tambe, nos tin un bon carnaval, pasobra e doel di esaki ta pa nos tur pasa bon. Claro, persona cu no sa bar ke men bo amigo responsabel ta wak nan ta den cuminsa e parada Darren ta dunando par palabra. Pa nos participantenan tin caminda liber pa por disfruta. Ta pensé awe mi ta kere no ta no ta na su lugar pa dedica Lighting Parade den e caso aki na tanto DOE y tambe Selimar cu ta take care di nos limpieza y nos orden publico nos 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 cayanan nos nos ruta nos ruta di carnaval. Nan ta take care completamente pa nos. Un danki sigur na bosnan cada uno y tur bosnan team presente y esunnan di bosnan tambe. Un aplauso pa bosnan fuerte pasobra atrobe sin bosnan sigur sigur carnaval no por ta riba caminda di Aruba. Mi ta pasa palabra pa Gomez, meneer Gomez. Sí, bon nochi, danki. E ta un honor pa nos como Dewey por ta habri parada. Y kesey mi kier bisa tambe pabien di pueblo di Aruba pa cu e carnaval, na tur e gruponan, tur e participantenan, tambe publico. Y tambe cuminsa un mensahe positivo pa tambe cuminsa enjoy e carnaval tambe na un bon manera. Y unda cu mester follow instructions tambe di autoridadnan. Pabien di pueblo di Aruba, enjoy! Danki. Danki sigur na meneer Gomez. Natalie. Primeramente masha danki pa e honor aki. Sigur nos ta hopi contento di di por ta aportando un biaha mas na Carnaval di Aruba. Nos ta hopi orguyoso di nos team di Serlimar cu semper ya den esaki nan ta experto caba. Tin biaha ni meetings nos ta tin na trabou pasobra tur hende sa kiko nan funcion ta. Dus un biaha mas masha danki. Sí, sigur cu sí. Mi kier a agradeci pueblo di Aruba. Un cu mi kier a remarca tambe danki na nos coleganan di Selimar cu ta traha incansabelmente pa mantene Aruba limpi. Y feliz Carnaval 71 pa cada un di bosnan y pa Aruba henter. Claro, porque papel no. Claro. Oké, danki di parti di Dewi tambe ta un honor y un placer pa smak dedica esaki pa cu Dewi. Masha danki. Mi kier a gradici sowieso esaki no por wor haci sin nos team. Mi kier a gradici nos team di Dewi, full di team di Dewi cu ta haciele incansablemente. So, hopi danki p'esey y atrobe sigui cu e bon esfuerzo y asina aki pa nos por sigui pone e cu tambe bay dilanti. Masha danki. No, danki na boso. Sigur un bia mas danki na cada un di bosnan den nomber di full Aruba, nos team di Smaak y y nos tur, nos tur. Danki y nos ta sigui conta cu bosnan tur. Bon, y asina aki tambe nos ta hallando e homenahe aki tanto na DOW como Celimar, esnan cu semper a traha incansablemente durante carnaval. Nan ta zorg pa mantene tanto e caminda limpi, zorg pa e caminda ta liber bek, pa asina ki e trafico y tur esnan cu tin cu bay cas despues di wak un bunita parada, disfruta di dje. Nos tin Kevin kende tin mas informacion pa nos, Kevin. Sigur cu si, nos a purba nos ta acerca Darren, nos a wak e ta bezig ta pone insignia na cada un team member cu a yude cu e henter e temporada di carnaval aki. Sawaki ta partiendo tur e insignianan rond di loke ta smack. Sigur nos ta wak Darren partiendo e insignia di smack na e cuerpo di DOA. Yes. Actualmente nos ta hallando henter e crew completo, tanto di Smaak, esnan cuerpo policial, esnan di DOW, esnan di Celimar, sacando un bonito potret historico aki Kevin, pa asina ki Aruba completo wak e cooperacion y e bunita cooperacion cu tin entre tanto Celimar, tanto DOW, tanto Rode Kruis, tanto Cuerpo Policial y e Smaak riba su mes ta. Sí, nos a wak esaki ta un foto pa e records, nos a wak diferente organisacionnan envolvi, nos tin e hendenan di KPA, naturalmente esunnan di Smaak, nos tin esunnan di DOW tambe cu a ricibi nan insignia pa nan trabaho, nan trabao duro di e parada aki. Pues, usuarionan di 24 ora, nos aki nan pa loke ta e comienzo di e Lightning Parade di Carnaval 71. So asi nos por sarca Darren pa par pregunta. Kon bai Darren, bon nochi. Konta nos un tiki di loke ta e opstelling pa e Lightning Parade aki. Kuantu grupo, e bandanan, partisipantenan. Konta nos un tiki pa e usuarionan di 24 ora. Bon, awe nos tin, awe nos tin riba kaminda ocho grupo, nos tin djesun banda, nos tin un brass band i nos tin un last lap. Den e kaso ei. Ocho grupo den e kaso aki ku tin mas o ménos un total di 3200 persona mas o ménos segun mi for di mi kabes ku lo ta riba kaminda awenochi ku ta partisipante. Sin konta tur loke ta crew membersnan, hendenan di kuerpo polisial ku tur ku lo ta riba kaminda awe. Konta nos un tiki di loke ta e homenahe. Nos ta tende ya kaba e ambiente di e brass band. Si por konta un tiki di esaki. Si, esaki ta un homenahe den e kaso ki ku ata ta hasi na e asambeo. Esaki nan ta nan ta nan ta dedik'é na e pueblo, nan ta ofres'é na e pueblo di Aruba, kual ata ta eigenlijk pone disponibel pa pa smak tambe pa e parada i pa e pueblo por disfrutá di dje. Awor Darren tin un mensahe pa e komunidat pa disfrutá e karnaval ki di un forma pasibo i trankil? No, sigur sigur, ami semper ta bisa, mi no ta ken pa bisa bo keda bo kas, ke men di mi ta bisa sali bin disfrutá Di e Carnaval di Aruba apoya nos hendenan, aplaudi nan, aplaudi e participantenan, aplaudi nos musiconan, pasobra atrobe nan ta haci carnaval, nan ta pone show riba caminda y abo unico cos cu mi ke pa bo haci ta comporta bo mes pa nos por, pasobra ta leuk, ta hopi great pa ora cu nos termina e parada nos scucha cu ta tin cero detencion. Ban spera cu esey tambe por ta e caso awe. Masha danki Darren. Well pues usuarionan aki cu mi colega Ala a seta ta e comentarionan di Darren ta pasa. Palabra pa mi colega. Danki Kevin, nos ta laga nos un rato nos ta den e ambiente, nos tin e mirones ta na banda. Con bai? Bonochi señora, con bai? Bonochi, bon bon. Con con ta cu bo? Hopi bon. Prome bia pa bin wak e parada of esaki ta bo spot di semper? Semper, semper mi ta bin na parada. Si? Cuanto tempo mas o menos bo ta calcula? Bente aña. Bente aña? Si, si. Y dicon bo ta gusta wak e net na comienzo? Sorry? Dicon bo ta gusta wak e na comienzo? Ah, ta miho. Miho, miho, mas sí, sí, no, hopi gente sí, está más tranquilo. Más tranquilo. Bon, y mirando más y nos, eh, nos eh, yen mirones na banda, nos tin un señora ku eh, tin gana di culminarnos. ¿Cómo va, señora? ¿Cómo va? No, papia. No, papia, no, papia. Español. Español, ¿cómo está, señora? Hopi bon, hopi bon. La primera vez que estás uh, Ya tengo 15 años de estar 15 años. participando. Usted, entonces usted papi papiamento bombón. Eh, pero muy poquito. Muy poquito. Un tiki. Un, tiki so. Un tiki so. Sí. Aquí estamos parada, ¿cómo te gusta siempre? Sí, siempre. ¿Sí? sí. Me, me, encanta la gente, ustedes como son de amables, la gente eh, aquí todo. Me encanta esta hermosa isla. Gracias, señora. Me encanta. Hopi bon. Gracias por su palabra. Ok, thank you. Bon, y así aquí también nos tiene Master himself. ¿Cómo va, Bon? Bon, bon. ¿Cómo está pasando? Fino, fino. ¿Y cómo te gusta para que van? O sea, ¿qué te ambiente? O sea, ¿qué spot? Ahora acaba, mi pollo, va casi viajar para arriba. Sí. Avísame, aquí spot de ambiente está. Bon. Awo, el a kuminsá, dushi. Dushi, ah. Aha, ok, bon, bon. Danki, danki. Bon, esaki ta e ambiente ku nos ta duna bo. Bo mester den tur skina 24ora.com. Huntamente ku mi kolega Kevin. Kevin ta blow, awe ta riba un basilon nos ta aki. Ai si, awe ta un anochi pa disfrutá. Manera mi a bisa antes, esaki ta un parada pa nos tur disfrutá manera sano, trankilo. Si bo ta bai bebe, kòrda bin ku bo amigo bar, bo amigo responsabel. No bai bebe stuur paso polis, polis ta kontrolando dus bo ta faya bo ta haya. Y ya cu parada start oficial nos tin nos tin un ex señora carnaval conjuntamente cu nos aki ta bay conversa cu nos. Con bay cu bo? Ami ta bon, cos preparando caba wardando e parada yega. Ki tempo bo tabata señora carnaval? Ami ta numero nuebe, e aña tabata 2003. 2003? 2003 y otro aña mi ta kere nan ta celebrando 30 aña di Señora Carnaval. Great, great, great. Y bo tin pensa di encurasha bo mes bo amiganan pa nan participa otro aña? Sigur cu si, e ta un certamen hopi leuk pa tur e damanan cu ta riba 33 aña pa riba. E ta algo sumamente agradabel, algo cu mi no por splica pasobra e momento, e dia ey cu mi a wordo ma gana e eleccion, Tabata algo cu mi no por no por splica. E tabata un emocion pa mi asina grandi y mi ta contento di por a representa mi bario di San Nicolas. Ah, pa representa San Nicolas. Nea mi kier mostra bo si. Si, mi ta di San Nicolas, anto mi ta e unico señora carnaval di San Nicolas cu te awe ainda tin mi corona. Great. Masha pabia tur cos bon y di con e ambiente aki banda nan? E ambiente ta bon, anto ma e aña aki mi a dicidi cu nos ta para na comienzo pa nos wak Con ambiente ta na cuminsamento, pasobra semper nos ta para tin meimei of ta final, pero esaki nos ta wak e before and after. Bale la pena. Danki no. Ok. Feliz anochi pa boso tur. Bon, y asina aki tambe nos ta canando cu e parada, pasobra e parada a start oficial y na. Kevin, kiko mas bo tin di bisa mi aki? No ya, nos a wak hopi hopi ambiente, hopi hende na banda. Nos a purba di kombersá nan tiki tiki. Mane mi kolega Ala a bisa, nos aki nan na loke ta e komienso. Nos a wak nos tin e outo ofishal di karnaval ku e brass band biniendo pa loke ta e homenahe. Nos a wak nos ta aserkando na e brass band, loke ta e homenahe ku Darren a papia DJ awor ei. Conhuntamente cu full e team di 24 ora nos a cover esaki pa henter e comunidad di Aruba. Asina met Kevin nos ta bay start sali cu grupo E Promesa. Aki ta e banner, nan ta yam'e oficialmente banner di Carnaval 71 y e truck di ambiente cu Asambeho Brass Band. Un ambiente, un ambiente asina aki oficialmente e momento historico di nos Lighten Parade di nos Carnaval 71 ta start di e forma aki. Esaki ta un bunita, esaki ta mi ta kere ta prome biaha mi ta wak cu tin e brass band e sali truck. Dus ban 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 goza un tiki di dje y duna bo un tiki di e ambiente di e start di e mecha di nos Lighten Parade di nos Carnaval 71. Ate ambiente Aruba! Ate aki! Caranan conocí, caranan conocí, caranan di Lotto tambe presente. Ke bueno asina aki nos ta bisa Aruba. Esaki ta nos Night and Parade, nos Carnaval 71. Sigur cu si, nos a wak loke ta e brass band awanochi. E ambiente ta great, nos a wak tur hende gozando riba e trailer, na caminda. Nos a wak diferente hende. Laga nos pues mantiente di loke ta e ambiente di e brass band, e homenahe special cu ata prepara. Ey, esaki ta mas e brass band, un brass band cu ta representa hopi biaha nos Aruba, tur parti di mundo. Esaki ta un di e brass bandnan cu ta promove Aruba mahestuosamente. Oh wow, esaki ta un great noticia, hopi bon pa tende esey. Y ya, pa tin nan manera e prome banda habriendo ta algo sigur hopi emocion pa henter e pueblo. Eso a hende gozando di ambiente. Eso a e brass band. Usuarionan di 24 ora, manera boso por wak, e ambiente ta completo awe nochi. Iniciando cu e brass band, henter e cobertura cu henter e 24 ora. Ambiente, asina aki nos ta sa sali cu nos Brighton Parade, nos Carnaval 71. Manemos Goa, nos aki nan den e parada ku kolega la. Importante ta pa bisa pa nan share e video aki ku tur nan familiarnan i join nos den ambiente awenochi ala. Sigur nos kier a gradeci tanto esnan di Hulanda, tanto esnan di Merca, Aruba completo, mundo completo den sintonia di 24 ora dot com. Oficialmente nos ta abriendo Light and Parade, esey ke men mundo completo tambe ta pensa ta wak a traves di 24 ora dot com. Sigur cu si, 24 ora dot com, e medio mas grandi en Caribe. Ta un honor y placer pa cover full e parada awe nochi. Pa tur e usuarionan cu ta wak nos live, corda share e stream cu bo familiarnan, amigo, like, repost. Guay ambiente ta hopi hopi bon ta acercando y a caba e rotonde di Banco di Caribe pa asina bay Vondeland conhunto cu mi colega Alain Diego na e camera. Ora nos bai cruza otro banda o asina nos por haya par hende pa haci par pregunta tocante ambiente. Ambiente, ambiente awanochi pa loke ta e live di parade di Carnaval 71. Kinan cu mi colega Ala, nos ta manda e join e Brisbane. Anos a bin Puta ambiente pa di Brasil pasobra ta nos ambiente. Aruba completo den sintonia cu nos. Pues esaki ta e ambiente mirones ta saluda nos 24 hora dot com. Saludos. Bo bay ala. No, Richard, den cas. Dushi ambiente, dushi ambiente, dushi ambiente, dushi ambiente. Brass band ta pura. Sigur, ambiente, ambiente awanochi. Nos a ke brass band. Nos ta acercando loke ta e rotonde di Banco di Caribe, unda nos bai cruza bai Wonderland. Hey, bo sa ta cree Kevin, e hendenan na banda, nan ta gozando mundo. Gozando. Esun a caba di join nos e live, cora share, repost, like. Para bon, 24 ora, tur camina nos ta, pa e medio mas grandi di Caribe. Awe mi no baha dos kilo, no ta no ta bon. Ambo, awe, ta un exercise ta, pero nos ta enjoy, esai ta lo importante. Hey, hopi mirones, hopi turista, hopi localnan na banda. Sí, esai mari parati, hopi turista disfrutando di loke ta e ambiente di carnaval. Nos ta bai wak si nos por puntra nan. Ban wak si nos por puntra algun turista wak kiko nan ta pensa tocante Aruba. How are you guys doing? Great. Where are you guys from? New York. New York. Is it your first time experiencing the Aruban Carnival? Yes. What are your thoughts? What are your expectations about this? Beautiful. Great, yeah. We, we didn't even know it was going to happen. How, how did you know about this? Did you heard online? yeah, the first day we got here, uh, waiter told us about it. Well, I hope I hope you guys enjoy it and enjoy our culture because it's part of our culture. Thank you very much. Thank you for sharing it with us. No worries, you're welcome. Pues, esey ta palabranan di dos turista cu a bin di New York y prome biaha nan ta disfrutando di loke ta nos dushi carnaval ala. Sigur, sigur, ey, nos a keda un tiki cansa, pero e ta, e ta yuda nos pa zumba, pasobra nos ta, nos, nos ta pone cu den e parada aki nos ta baha tres kilo, tres kilo nos ta baha. Bon, nos ta hallando e prome grupo, esaki ta bay ta e prome grupo oficial, esta TOB. TOB. Si, esaki ta un grupo cu tin nuebe shen participante. E segun mi ta Groove Masters ta nan banda, segun mi. Mi no, mi no ta sigur si bo tin opstelling, nos por double check esaki. Pero si, e prome grupo di esaki, TOB cu un total di nuebe shen participante, acompaña pa e banda Groove Masters, si mi no ta hera. Correcto, duna e bek, ma pera un e banda caba. Bon, nos bay tin diferente banda, nan ta acostumbrado di tin varios banda, pero TOB, mi sa cu ta bay tin Groove Masters, aña pasa nan ta tin Shine tambe, y nos sa tambe cu TOB sta bin cu e banda Infusion tambe cu ta acompaña nan. Dus semper ta un di e gruponan grandi, luhoso, cu hopi ambiente, y e aña aki mi ta kere no ta bay ta excepcion. No, sigur nos a cu expectativanan hopi halto. Mi sigur ta bay tin un ambiente tremendo awe nochi di parti di TOB. Nos akinan wardando e caravana cu e reinanan yega. Wak si nos por haci par pregunta na hendenan mirando y disfrutando di e carnaval aki. Un saludo y invitacion pa comunidad di Aruba. Ki bo por bisa nan? Hallo kombai bon nochi spera boso bin wak parada ta hopi dushi. Kon bo preparashon tabata pa esaki loke ta? Wel mi preparashonnan a bai hopi hopi bon y dia di elekshon mi have hopi fun anto esei ta ta loke ta ta importante. Masha danki, sigui enjoy. Masha danki, ayo. Esei ta ta e palabranan di un di e reinanan infantil di e karnaval aki. Korekto Kevin y nos ta kere nos ta kla aki. Ya caba Aruba asina ki nos parada, nos Lighten Parade a cuminsa. Nos a bay pasa un rato asina aki pa nos coleganan wardando nos for di nos headquarter aya na Vondelland, Derek cu nos amigo Leo. Adelante coleganan. Aruba sigur nos ta bibi directo aki for di Vondelland. Bo mes a awe ta Light Parade. Un rato pasa bo mes por a scucha sigur nos coleganan cu ta den Emilio Cruz. Pero nos tin nos gran colega sigur Tarik. Tarik, bo a bini crece he hermano. Of ta bo cree mi brother. Hey Leo, sigur un feliz anochi. Con ta, hermano? Un placer di ta hunto cu bo awe nochi den Vondelland. Pasobra nos tin e transmision awe nochi di Lighting Parade. Unda ta bay tin un total di ocho grupo cu lo ta bay ta riba caya awe. Ke men ta bay ta un anochi great. Unda aki rato nos lo mira, pasobra ta cerca, nos por a mira cu ya caba e cabeza cerca. Pues un placer pa ta ariba e plataforma di binticuater ora dot com. Pa asina tin un great anochi. Sigur Tarek y si laga fondo lubida tambe cu nos ta riba XFM, dus si en todo caso bo ta saliendo for di trabou pero bo no ke perde ningun detayes, ningun informacion, subi riba auto, pone na radio na XFM pa bo haya tur informacion necesario. Y un bes mas nos ta bibi directo aki. Si tur cos ta bon Tarek, e cabes ta yegando na e banco ocho di di cinco mas o menos, nan lo tin esaki programa. Te cu awor aki. E ta mustra ku nan ta yegando na ora i manera bosnan mes sa ku una bes nos a kuminsá ku e transmishon nos koleganan a kombersá sigur ku Darren van Ommeren i mas ku klaro tambe ku Liliana Rasmijn ku ta e vosero di KPA. Nan a sali na ora, dus esei ta signifiká algu bon tòg Tarek. I awenochi ta un ambiente total hermano. Klaro, un ambiente total. Atrobe e dianan ta yegando na final di Karnaval 71. Manera nos por bisa esaki ta e dianan kayente mes. Kuminsando ku lighting, otro siman tin e dos ultimo paradanan kaba ke men no por ta mas den ambiente di karnaval. Ta e dia ku tur hende su dedenan ta tuna blar di pega stenchi. Awenochi nos lo mira e trahenan tambe ku lus. Mi konosé hopi hende ku a den tur e dianan aki bo sa aparte kita e kita e paradanan, e parti dushi di bai na kas, sera bo grupo. Pone muziek, pega stenchi, esey ta e dushi di carnaval. Keme no ta solamente ta riba caya, no solamente ta luci, goza di nos cultura, pero tambe ta na cas enjoy. Kemen awe nos ta bay mira tur e stenchinan lombra ariba caya p'e lighting parade. Sigur, y no solamente esey so Tarek, pero e union ta haci uno cu amistad, famianan, tur hende manera bo menciona ta bin na cas, pone un barbecue chikito, pone hot dog riba grill, bo mesa. Tur esakinan bo lo tini durante temporada di Carnaval y si laga afó no lubida cu Carnaval 71 ta nos y ta pesey mes awe nos ta bibi directo aki for di Vondellaan. Tarek, nos ta sali cu e prome grupo cu ta cu ta TOB. E prome cu ta sali y laga mi bisa bo Tarek, No sa si bo tin e informacionnan cu bo, pero nan ta cu un masal, hermano. Sí, no, ultimo, si nos mester bai bek na Carnaval 70, nos por a mira cu un grupo manera TOB ta grandi cu tres diferente banda, unda nos ta papiando aki di Infusion, nos ta papia di Groove Masters y Shine Music, unda cu tin diferente seccion tambe, y e grandura di e grupo aki, ultimo si mi no ta era por a tuma full Vondelon, Vondelan nan so. Pero pa nos por bai riba e secuencia di gruponan, ta claro, ta great pa menciona e ruta tambe, mi ta kere, danki Dios derde no cambia esaki, si, mi ta kere ta basta clear con esaki ta cuminsa na Aruba Entertainment Center un rato pasa, e ta drenta den Avenida Emilio Cruz, aki rato, di a caba mi por mira e ta den Wonderland caba, pero aki rato lo ta pasando aki dilanti di e transmision di 24 ora den Wonderland, e ta bira na LG Smith Boulevard. E ta bai na e rotonde di Boulevard. Kemene kinan ta sigui full parti secuencia di grupo. Grupo number uno, TUB Carnival Group. Number dos, Dushi Carnival Group. Number tres, Empire Carnival Group. Number kuater, Champagne Carnival Group. Cinco, Los Lagabay Carnival Group. Grupo number seis, Colors Carnival Group. Shete, Bodaya Royal Carnival Group. Ocho, Normalmente mester tabata OPC, pero nos a comprende un rato pasá cu OPC no tin mas den e lighting parade awenochi. Pero pa cera lo tabatin Aruba Tourist Carnival Group cu lo ta e ultimo grupo y despues tin Last Lap. Despues di Last Lap, pero biniendo bek riba e punto cu bo trece tarde cu OPC en berdad no ta participando den ningun parada mas. Dus ni awenochi di Lighting Parade, ni den e parada di luz y tampoco n'e dos grandinan. Locual cu a ser informa un rato pasa ta cu e dus e grupo, e participantenan cu ta cay abao di OPC a bay na un grupo. Cuate grupo nos no sa, nan no e no a worde menciona, pero si e ta interesante pa nos habri siman y por ta acerca OPC pa sa un otro un poco mas informacion kico lo por a sucede. Pero. E bon ta Tarek ku e partisipantenan ta bai gosa bai nochi. Claro. No, mi sa ku ya ta jammer mira no open sin un banda manera Oreo. Un carnaval sin Oreo ta kiko esei ta pasobra nos sa di hopi aña e legendario loke ta Claudius Philips tin hopi exito ku nos ta baila te awe. Pero nos por mira, nos por kombersa ku nan pronto ku por wak kiko tabata e rason pakiko OPC no ten. Ta bon pa menshoná ku e Lighting Parade ta dediká na Selimar i DOA. Esaki ta un inisiativa ku mayo super great, Darren. Pakiko? Pasobra mi sa na promesa ku mi tabatin algun. Bo mester no, e cambio no cay den Montero tur hende, pero si mi ta hay un tremendo idea pasobra hopi bia nos no ta para keto y pone atencion na un Serlimar cu ta percura pa nos cayanan keda limpi, un DOE cu ta percura pa tur e hekinan, keme tur esaki mi sa den pasado e sponsorsnan tambe por a corona e reinanan, keme tur esaki mi ta hay great cu awe nos ta dedica e lighting parade pa Selimar y DOE cu ta haci un tremendo trabao pa nos carnaval. Tarek, mi ta full di acuerdo cu bo y mi ta kere cu e ta na su lugar pa no pa haci esaki un anochi sumamente great dedica na nan pasobra con cu bay bin Tarek no lubida nan trabao ta sumamente duro cu bo kier o no nan trabao ta duro Tarek. Claro. Di ora cu carnaval lo cuminsa te ora cu e termina di ora cu nan tin cu pone baricada di ora cu nan tin cu reparti nos ta bisa esaki sushinan Di ora ku na ora karnaval terminá, nan tin ku pasa piki tur e barikadanan miéntras ku abo a enjoy bo anochi huntu ku bo famia. Na final, anan ta keda tras pa rekohé tur e barikadanan i si laga afó Selimar ku ta pasa rekohé tur e sushedat ku a keda einana. Pues mi ta kere ku e ta na su lugá si e trahadónan aki en todo kaso ta traha duru i e ta bon meresí. I meresé nan balor, no? Awe nos ta duna nan sigur nan un rekonosimento dediká. E parada aki na nan y gradiciendo nan, no? Bisando nan danki. Nos por a mira un rato pasa, un par di hende kier a pasa den screen aya. E cos ta tur hende ke sa riba 24 ora, Tarek. Tur hende Tur hende ke sa riba 24 ora, Tarek. Depende pa kiko. Depende pa kiko. Un caso manera ami awor presentando great pa ta riba 24 ora, pero depende pa kiko. Pero usuarionan no worry, pasobra aki rato nan por trece un step pa mi. Sí, no. A nos amigo Leo lubida e trapi na cas. Ke men, tranquilo, nos ta, nos ta. Papia ku bo si, Leo. Trankilo, brother. Pero sigur, Tarek, mi ta kere un rato pasá a duna informashon. Tarek Tinele, Tarek ta bay duna bosonan e detayes pa lokual ku ta trata kuantu polis tin awe riba riba ruta. Tarek, si tur kos ta bon, bo tin informashon, nos ta pa sabe. Duna nos lokual ku ta trata e informashon, kuantu polis tini, kuantu, pasobra kòrda, faya bo haya. Claro. No. E tei klabá manera un mono preto. Sigur. No, di e informashon ku nos a risibí di mas di tin 200 diferente polis riba kaya pa perkurá pa tur kos kanda smooth. Ke men nos ta gradisí nan tambe, kuerpo polisial, danki pa boso tremendo trabou. Mi sa ku sigur den un parada di magnitut akinan sigur mester tin e seguridat. Ke men danki na kuerpo polisial, 200 polis tin ariba kaya awenochi. Pa make sure tur cos cana nechi. Sigur y mi ta kere cu e tin cu bay nechi y tambe nos di Headlines Group 24 ora di nos tur trempan ta haci un sugerencia ta pidi pa pueblo di Aruba ban keda nechi ban keda great pasobra mi ta kere na final Tarek ta nos cara ta worde representa Aruba mi ta biaha Aruba laga tur cos cana nechi ban goza di un tremendo carnaval 71 sin violencia controla. Nos ta bisa bo alcohol un poco y si en caso mes. Sa bo limite. Sa bo limite y si en caso mes bo ta sinti cu bo ke dal un tiki di mas, make sure bo bo tin bo bar. Bo bo tin bo bar. Amigo responsabel, hopi importante. Correctamente. No, manera bo a menciona nos ta pidi di parti 24 ora y XFM pa por favor ban comporta awe, ban enjoy nos carnaval. Lastimamente, esaki no, esaki ta propaganda amigo. No, si, si, si. Esey ta propaganda. Esaki ta propaganda, esaki ta. Esey ta propaganda no paga cu nos ta yando. Esaki si no ta propaganda. Pero atrobe ban comporta shona, ban have a great time, atrobe ban disfruta di nos carnaval. Por ehempel, ora un fakkel cu nos por a tende cu ta tin cero detencion, tabata un super bon noticia. Ke men nos ta desea cu awenochi tambe cu ohala nos por yega na e number di un bia mas cero detencion awenochi. Pasobra shona nos a bin pa goza, disfruta di carnaval, nos no a bin pa pleita, no. Ban enjoy, sa bo limite y manera Leo a bisa. Zorg pa bo tin bo bar si bo pasa e limite. Pero nos ta bai ku e parti komersial un rato asina i aki rato nos ta bek ku Lighting Parade. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks tin nan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia. ta warda bo. Fichi, pura! E karnaval ta bay kuminsá! Tende, si bo ta bai stuur, no bebe. Ba tende mi? Preocupacion, paso bo seguridad ta nos prioridad. Goza carnaval na manera responsabel. New India Assurance! Motorworld situá na Kamakuri i tambe na Noord Curacabai tin markanan di outo Haval, MG i tambe Geely. Outonan duradero, leather interior, backup camera, bluetooth radio i muchu mas. Pasa bishitá un di nos surkursalnan sea na Noord Curacabai òf tambe Kamakuri i test drive un di nos outonan. Motorworld, e kas di Haval, MG i Geely. Na tur nos siguidornan di 24 ora sigur un bes mas un felis anochi. Bon bini na e transmision di di e Lighting Parade. Sigur abo ku ta na kas ainda ku ta pegando e ultimo stenchinan pa bo lusi riba kaya. Abo ku a disidí ku por ta awe bo no ta bin Lighting Parade, bo ta deseá di mira esaki na kas bo nochi. Esaki ta e transmishon di bintikuater ora. A manera bo por mira den background, bo por mira ku ya kaba e parada ta yegando, Lighting Parade ta yegando. Pero manera bo mira, bo nochi. Nos ta mira diferente hende riba kaya esei bo misa aki nan Aruba nos tin nos tradishonnan. Boral e hóbennan ta gusta kana, bai bin mira kentei. Den bo Miami tambe ta mira ta ta kua di amiganan di skol ta para na banda. Te te seinan tabata e trip di wawa rolschaats tambe. Esei ta e parti great di bira kente kuminda saka do tres potret. Nos por mira diferente hende na banda tambe. Ya kaba tin nan chips, nan bebida. Mane mi ta wak nan Juffrouw Pop ku mi por kombersá huntu ku nan Juffrouw Pop di Leo Mawake. Esaki ta mi juffrouw di CKV na skol temponan. Juffrouw Pop, felis anochi. Tei di tren pan pa mira e karnaval kon ta bai? Bon danki, bon danki. Bon nochi. Awo, ami sa ku juffrouw Pop ta un karnavalista di kurason. Kon bin e aña aki ta sinta na banda? Pasobra nos no ta bayendo aña aki. Nos no ta bayendo aña aki. No, e grupo di karnaval ke men mesun bon ku ta enjoy paden, nos ta bai enjoy pafor bek. No, ma si ta importante, normalmente juffrouw ta bai ku kua grupo? Ku OPC. Aha. Pues esei ultimo momento nan a anuncia ku bera no lo ta den parada. Ta hasi falta? Claro ku si. Hopi. E preparashonnan ke mi ta sinti manera e stress a bai vakansi. Pasobra normalmente karnaval ta stress, pero e ta un dushi stress si. Exi, sigur disfruta, disfruta di e parada di na banda. Sigur ku Lighting Parade. Esei ta juffrouw Pop sigur a menshoná manera nos a bisa un rato pasá. Con ta bay, bo nochi. Manera nos a menciona un rato pasa cu OPC no lo ta formando parti di e parada awe nochi y ni di carnaval e otro paradanan tampoco. Kico ta e motibo exacto nos no sa, pero si a ser menciona cu pa motibo di sponsor cu manera nos sa ta ta algo importante ora nos ta papia di un grupo di grupo di carnaval pasobra tin hopi gastonan. A ser komprondí, tin spekulashon ku ta pa motibu di sponsor, pero mi ta kere manera Leo a menshoná ku pronto 24 ora lo por entrevistá e doño di grupo pa mira. Nos ta hasi pase sigur pa nos amigo Leo German ku tambe ta huntu ku nos. Sí, ya. Manera nos a comprende, nos a guardando un rato asina pa nos sigui junto cu nos amigo Leo. Bon mesa. Leo ta conversa cu hende. Nos ta den un transmisión, Leo. Leo, mes como avisaba e muchanan ta cana bishita kende. Leo tambe ta para cuminda tur e amiganan aki banda. Ke men sigur den e parada di Lighting Parade. Manera nos por mira kinan tambe den algun de gruponan. Awor i m'a menciona cu e parti di. Eh, nos tin e parti di pega stenchi den grupo, pero tambe tin esunnan di drecha kabel ku aki rato nos por kombersá huntu kuné. El a kaba di kombersá ku su hendenan. Nos ta hasi e pasio pa Leo Geerman. Sigur danki Tarek. Bo mesa Tarek a bai kombersá ku e mironesnan. Ta hopi importante pa sa kiko e mironesnan ta pensa disfrutando awenochi den un Light Parade, un Carnaval 71. Nos ta keda nan for di Vondellaan. Ya kaba nos ta wak ku e patruyanan ta yegando serka, esei ta signifiká ku te ku awor aki lokual ku KPA a pronostiká ku ocho ora i midi sinku e kabesa lo ta yegando na retònde na banko, esei ta te ku awor aki kandando trankilo, kandando nèchi, e patruyanan ta yegando serka, dus dentro di poko nos ta kuminsá haya e ambiente di Light the Parade ku ta e promé grupo ku ta TOB ku ta sigur lo bai lusi awenochi. Ku un light parade, ku un trahe masha bunita mes ku bosonan ta bai observa awenochi atraves di e plataforma di bidi kuater ora dot com i sin laga afó ku nos ta bibi direkto tambe for di XFM pa si en kaso bo ta den outo bo por sigui tur kos, bo no mester keda ku bo telefon ta wak pero bo ta skuch'ele tambe via di radio pa bo haya tur informashon nesesario ku bo mester pa lokual ku ta trata sigur. E informacion di Light Parade. Pero nos mester gradici nos casnan comercial. P'esey mester importante laga nos bay riba un rato y ora nos bin bek, mi ta sigur cu e grupo numero uno TOB lo ta nos dilanti. Oh, carnival is calling. Boom, chill, chill. Oh, we up on the road. J'ouvert morning, jumping like so. I said, I'm picking up, picking up, picking up a full chill there. Made in Aruba for the Caribbean. The soca calling. What you drinking? Chill, chill. Celebrating our carnival. Boy, the party calling. Boy, like the parade. I feel like Aruba's calling. I chill for everybody. Boy, ping like a ping like a. I chill. Drink responsible. 71 ta celebra Ay nos tur Aruba su carnaval Oh pero corda cuida Mantene bunita Y no laga nada Keda atras Bon vibra so nos ta laga atras Ay djis bon vibra so nos ta Guys, laga atras ban serio, no laga nada atras, djis bon vibra. Oh, ban serio, respeta otro, celebra den gozo. Ban Serio, un iniciativa di Aruba Tourism Authority. Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestel e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio extra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe, kual durante karnaval nos tin awor aki un special special full karnaval. Bo ta haña 15% ariba bo tairanan. I tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Ya, sigur nos ta aki na Wonderland un bes mas. Nos tin placer di por conversa hunto cu e korpschef, señor Arnhem, cu ta hunto cu nos. Señor Arnhem, e parada a sali na ora. Tur cos a cana nechi. Con ta bayendo cu e parada te cu awor? Na prome lugar, un feliz anochi. Ya, mi ta desea boso un, ya, un bon, bonita carnaval, un feliz anochi. Esaki ta e, ya, e prome mensahe pa mi. No, sigur nos por mira un total, un total di ocho grupo. Acht grupo tin awe. Um, kon ta bayendo ku stel op tur kos a kana nechi? Sigur, sigur. Tur kos bai nechi. We tin bon kolaborashon ku e diferente, ya, organisashonnan aki. Dus, si, tur kos a bai bon. Awor un mensahe pa e pueblo, sigur pa nan komportá. Komportá bon pa tur kos kana nechi awenochi. Sí, pero eigenlijk e mensahe ta mi ke pa nos pueblo ta gosa. gosa e nochi, gosa carnaval, cu nos ta uni. Esaki ta, esaki ta tur eigenlijk. Señor Arne, masha masha danki. Sigur, danki. Esey ta korpschef, sigur di cuerpo policial, unda cu nos a conversa hunto cu el, a bisto cos ta nechi. E stel op tambe cana bon, laga mi hala sigur pa e patruyanan por pasa. Manera el a menciona, cosnan cana nechi, su mensahe ta pa tin union, union nos goza di loke ta carnaval. Esey señor Arnhem a caba di menciona, e kier pa nos uni, no pleita, nos goza di nos carnaval 71. Y mi ta kere Tarek esey ta e miho conseho un korpschef por duna na pueblo di Aruba, atrobe carnaval ta algo berdad, bo ta celebrele, pero e union cu ta trece mi ta kere mester keda, e respet pa cada uno mester keda y mi ta kere tremendo conseho locual cu ta trata Arnhem a duna. Tarek, nos a scucha e ambiente ta yegando, brass band ta yegando, dus dentro di poco bo ta bay haya e ambiente nos dilanti y ami no sa abo Tarek, ami ta gusta enjoy mi transmision. No, ami tambe, claro. Esaki no ta mane seis di december ta eleccion, no, shona. Esaki ta un transmision di carnaval ke men hunto cu Leo, sigur demas coleganan di 24 ora, nos ta bay haci el great pa abo, no? Abo cu ta na cas, nos ta bay conversa cu e gruponan, diferente participantenan. We're gonna make it fun. Pasobra abo na cas sigur cu ta gustando, abo cu no sali fi cas ainda, nos ta bay haci e transmision aki great pa abo, pa abo disfruta di dje mescos cu nos lo ta disfrutando. Y sigur cu si, si laga afo no lubida cu nos team ta completo aki na nan n'e cover di 24 ora, si laga afo nos tin Brian Coleman tras di camera, Benny Lee tras di camera, nos tin Ander tras di master control, nos tin Diego Lugo cu tambe ta como cameraman, nos tin Kevin cu tambe ta presente, nos tin Speed Andrade cu tambe ta ey, nos tin Gleison cu ta presente aki nan, nos tin Teodoro cu ta aki. Y mas cu claro nos tin nos parti di departamento di redaccion cu tambe ta presente aki cu ta Nathalie plus e otronan coleganan. Tarek ta akinan, mi persona ta akinan. Leo German hunto cu nos, sigur manera ta menciona tin e team completo cu ta haciendo un tremendo trabao caba cu e transmision abo cu ta na cas. Manera nos por mira e auto oficial di carnaval ta yegando, nos por mira el presidente tambe ta caba. Bisti awe ta den awe ta den su camisa blauw no? Sí. Awe ta den e t-shirt di un t-shirt preto di Arital hunto cu hunto cu Smack cu ta den colaboracion hunto cu aki rato tambe nos lo conversa hunto cu ne wak un smile riba cara caba. Nos por cuminsa yam'e mesora pa bin e ta hunto cu. Nos nos ta haya sigur. E PR. Dal bai. Tarek, mi ta na be honor, Tarek. No, Awe so, Tarek, awe. Danki. Tarek, awe so mi ta na be honor. Abo bai cu dero numa, tranquilo. Yo no mato Larissa, Larissa mi amiga. Con ta bai Larissa? Bon, bon, hopi contento, un feliz anochi. Contento cu Light en Parade a yega, nos por ta riba nos carreteranan un biaha mas celebrando otro parada hopi bunita pa loke ta Carnaval 71. Great, den bon ambiente, den bon vibe. Contento. No, sigur, nos tin un kore dal entrevista prome ke auto ofisial di karnaval tra pa nos ke para un rato asina. Kon a bai ku e parti stel op tur esaki? Mi sa tin ora por ta tin dolor di kabes pa stel op tur e e gruponan pasobra ta grupo grandi. Ban kuminsá ku Tio Hubi ku ta grupo numero uno ku tin hopi sekshon, tres banda. Esaki e kananeis? Sí, korekto. No, tur kos a kana nechi. Na es momentonan aki nan ta purbando di, nan ta kabando di sera tur kos pa e gruponan por ta riba karetera. Nos a ranka sali ocho ora en punto, ke men tur kos ta netjes. Nos a ranka sali bon, bon na ora. E parada di awe nos ta dedik'é na partnernan krusial ku ta yuda. Hopi biaha bo no ta wak nan riba e ruta, pero ora anos ta drumi anochi nan ta trahando ketu bai. Dus pa nos e ta ta hopi importante di por dediká Light and Parade Na DOW como tambe Serlimar, nan ta encarga pa zorg pa nos rutanan keda limpi, e baricadanan ke mende ta ta sumamente importante cu nos por a comparti y honra e departamentonan aki pa e trabao incansable cu nan ta haci pa nos carnaval. Awor Larissa, ban pa mi cu serio, ta faltando menos di un siman pa nos bisa yo na carnaval caba. Con e sintimento ei ta? E ta yegando su final caba? Si, e ta yegando su final. Bo sa e ta pasa toch wel lihe, nos tin e weekend ki, despues nos tin e proximo weekend y ya, that's it. Sigur pa nos e ta un temporada ku hopi hopi trabou, ke men pa nos e ta e ta bira e ta habri un oportunidat pa evaluashon di tur e aktividatnan. Nos trabou ta sigui, nos ta bai sigui den den transkurso di aña, pero sigur e mensahe pa tur hende si bo ta aden parada òf si bo ta bai wak na banda apoyá tur e karnavalistanan, probechá pasobra nan ta pasa lihé e wikènt aki i próksimo wikènt so bo tin. Larissa, bo mensahe pa e komunidat siguiendo nos atraves di 24 ora. Sigur e invitacion na tur hende pa sali celebra Carnaval 71 den grandi, celebre responsabel, si bo mag di celebre mane cu abo gusta, pero zorg pa semper bo tin bo amigo responsabel prome cu tur cos. Mane Carnaval 71 ta un so tin ke men sa ki ta bo oportunidad pa bo sali, crea e memories nan ey pa bo wak bek y corda con bon bo a pasa e carnaval aki, sali den bon energia, sali di un vibe armonioso, sea cordial cu bo bisiña, ban celebre hunto pasobra ta nos tur hunto ta loke ta haci carnaval great kinan na Aruba. Larissa, thank you so much. Enjoy, bo. Danki na bo. Mwah. Esey ta Larissa, PR di Smaak. Danki Leo, danki masha danki. Ah, bo mesa amigo, nos tempo yuda bo. Wow, no, danki. No, sigur esei tabata PR di smaak ku nos a kombersá huntu ku ne un rato. A duna su mensahe bisa ku parti Stelop tambe kana netjes, nan ta serando e ultimo gruponan pa asina ofishalmente ful e parada por sali. Sigur Tarek y Sila Gafo ya kaba nos ta wak e show di Brass Band ku ta yegando serka poko poko yegando serka di nos, di nos komo kavel. Ya kaba bo ta wak riba imagen. Sigur nos ta mira nan ariba kaya, nos ta mira ku e biaha aki Brass Band no a bin nan so. Brass Band a bin ku un truck tambe, un trailer nan mes. Esaki mi a kumpra den ultimo ta danki na ata ku a sponsor esaki pasobra atrobe nos no por laga nos asambeo afó. Mi ta kere. Nos asambeo no por keda afó, ta algu importante di nos karnaval pasobra. Enkele as e brass band no tabata tin planea p'e paradanan. Kemey nos tin ku gradisí ata pa kere bin ku nan a make sure ku nan por tei awe nochi riba kaya. Sigur, i mi ta kere a tare ku ta sumamente importante pa nos tin nos asambleo tòg den nos karnaval pasobra esei ta e spiritu di karnaval. Kon por bin? Bo ta sinti e ambiente, bo ta sinti e vibe kemen e ta algu ku nan mester tei. No, klaro, asambleo, awor nos ta bisa brass band. Pero e asambeo a ser e nomber crea pa Edwin Gomez den feliz memoria cu algun tempo atras a bay sosega. Pero awe ta biba cu nos, awe ora bo bay na hotelnan cu e brassband toca, e turistanan ta sintié y nos como como Rubianonan tambe, yu di terenan, ora nos sinti e zonido, e ritmo di brassband ta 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 algo cu ta haci bo orguyoso. Sigur, pero Brian, bin cu mi pasobra e ambiente mi tin cu bay duna mi. Bin cu mi Brian. Laga nos yega cerca aki pasobra laga mi bisa bo. Hey, nos amigo Roderick ta hunto cu nos. Roy feliz anochi. Am sigur ta great pa mira e grupo completo di Massive, di Massive Brass Band riba caya. Am con e ta sinti pa ta e den grande asina? Increibel, increibel, emocion ta alto. Mi ta hopi contento cu e atencion aki ta pa Asambeho hunto cu Arte y Go Cultura ta algo increibel y cu boso ta transmitiendo ta haci'e mas bonito ainda. Dus hopi contento di esaki, sigur cu si. Abo ta sinti cu nos tin cu keda promove e Asambeho mas aki na Aruba? Si, esaki ta e manera di haci'e, e comienzo di parada y esaki ta e manera pasobra esaki ta nos cultura, parti di nos cultura. Y Asambeho ta netamente di nos, Arubiano, ta esta haci nos contento y feliz di por por wak, por mes por wak e ambiente cu tin, dus kico mas mi bisa, mi ta hopi contento. Amigo pabien y goza di Lighting Parade. Goza. Esey ta sigur Roderick Lopez sigur e propietario di Massive Brass Band cu nos por a mira riba caya, nos por a mira ele gozando y den un manera diferente. Bo no haña brass band ta djis toca, pero riba trailer cu zonido, cu luz, algo diferente akinan den Lighting Parade. Nos ta haci pase pa Leo Geerman. Danki Tarek, sigur con a bay, como ta pasando? Hopi dushi, hopi hopi dushi, be tremendo. Nami, nami bo nomber, nami bo nomber. Roseanne de Cuba. Anto, laga mi wak bo, laga mi wak bo. Ay! Masha masha. Splika mi kon tur kos ta bai, kon bo ta andando i kon bo ta sinti awenochi ta bai pa bo. E ta bai yeto bon, bo mester nos ta disfrutando di e ultimo dianan di karnaval, ke men nos tin ku gosa sanamente i disfruta di dje. Kiko ta e mensahe ku bo ke duna pueblo di Aruba pa e ultimo dianan di karnaval? Gosa konsiente, gosa sanamente, manera mi a bisa, i disfruta di e karnaval den union familiar, laga nos enjoy it. Masha masha danki, enjoy! Sigur tremendo mensahe y mas cu claro asina ki Hey, no ta mira Mama Sila bailando, bailando, gozando. Mama Sila bin hunto cu mi pa nos haci un entrevista chikito asina. Mama Sila sigur un feliz anochi con ta gozando di Lighting Parade. Wel bon nochi, mi ta pasa super super dushi, super mes. Awor ta despues di e elekshon di Reina ultimo, tur hende a Mama Sila gana kurason di Aruba, tur hende a konsidera Mama Sila e mama di karnaval. Kon e sentimiento di e tur e reakshonnan tabata? Mi ta sinti mi inmensamente felis, kontento pasobra mi a gana kurason di tur i nan tur ta mi yunan. Mama Sila, enjoy, gosa di e dushi karnaval. Esei tabata Mama Sila pa kaba di kombersá huntu ku nos. Mi a komprendé ku nos amigo Leo ta kombersando ku e Prens i Pancho. Sigur nos ta huntu ku e Prens ku Pancho. Mi, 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 mi no sa kon e ta. Mi, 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 mi. Mi no, no sa, mi no sa. Mi, mi, mi. Pero mi. Ay, abo kende Randy, bo tin ora bo ta, bo ta, bo ta kòt mi diep, bo sa no? Bo ta mi prens, bo ta kòt mi diep, hombo. Mi no sa, gewoon simpel. Mi no sa. Pero dikon bo ta gago? Mi ta bira nervio. Konta nos, sigur konta nos kon tur kos a bai pa boso na i kiko ta e mensahe ku boso nan ke duna komunidat di Aruba. Nos ta pasando bon, desde ku nos a gana tokó a kana bunita. Contento p'esey, contento p'e regalonan y mi ta tribi di invita pa otro aña caba pa e categoria grandi durf subi. E ta e ta un rato di conta joke, pasa pret y ora si bo gana cu Dios ke bo ta parti di e celebracion y cultural grandi aki. Y como ta sinti bo mes como partner di Randy? Ah no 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 no, mi ta sinti mi super contento pasobra no mi sinti super contento pa ta prome biaha di haci esaki, e ta echt un super super amazing time, mi ta hopi agradecido pa e e atrobe pa e moment ok, esaki ta un momento y mi ta mi ta urgi tur hende cu ta tata, yu, cu tin yu cu ke sali cu ta over di diesocho aña, over trinta. Try out, e ta worth it, e ta e ta fun, e ta gezellig y atrobe abo como adulto bo ta trece, bo ta bo ta brinda e responsabilidad den otro pres cu Panchonan, cu esey ta e parti mas bunito. Rene, mi ta laga bo e ultimo palabra pa bo duna un mensahe pa comunidad di Aruba. Ban ban gos'é, e ta e ultimo simannan, e atrobe bo ta urgi e vooral e grandinan no, pasobra loke ta resta awoki pa mañan ta e ultimo di e chikitonan, laga e chikitonan gosa shownan, mañan ta nan ultimo parada, nan ta kima e momito y dje nan ta sigui nos, sun di nos e grandinan y ban haci cos di hende grandi. Danki sigur, masha danki di bo parti. No, wak. Biba. Biba bo bida. Pasobra bo no sa mañan. Ok, no, hopi kos ta pasando rond den situashonnan aki. Hopi friends di mi a bai laga mi, hopi musikonan a bai. Pakiko? Pero wak e parti bon, nan a biba nan bida. Abo ku ta skuchando nos, siguiendo nos, biba bo bida. Konsientemente si, pero biba bo bida i bo ta gos'é all out. Danki sigur tata Prens ku Pancho mi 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 no sa. Laga nos hasi e pase sigur pa nos kolega Tarek. Pa duna bo mas informashon. Sí, manera nos por a mira un rato pasá, nos por a haya e, e, e cabes di e parada, unda nos por a mira e brass band, massive brass band, ku a kuminsá e parada, manera mi a menshoná un rato pasá tambe, a great di mira nan, danki na ata pa hasi esaki posibel. Manera nos por mira net patras di mi, E promé grupo a yega dilanti e kabelnan. Mi por yam'é di 24 ora. Tambe e transmishon huntu ku XFM. Ku nos tin aki TOB unda bo ta bai mira un total di tres banda. Diferente sekshon. Aña pasá den Karnaval 70 nos por a kora. ku e grupo aki tabata un esunnan mas grandi. Ora nos ta papia di di ora nos ta papia aki di e grandura, nos tin e placer mesora pa kombersá hunto ku e propietario sigur di TOB. Nos tin Lisette, oh, Lisette felis anochi. Bon bini kon a bai awenochi. Nos ta riba kaya un biaha mas. Ultimo dianan di Karnaval 71, kon ta bai? Bon cansá pero den dushi ambiente. Canando ariba abao den grupo, hopi fun, muziek variá y colorido. No ta un secreto cu TUB ta un di e gruponan mas grandi. Ora nos papia di seccion di grandura, tambe con bo ta logra maneha cu tur cos cana nechi den tanto carosa, tanto banda, con e ta bay? E team di TUB ta un team hopi grandi, pero e ta hopi, nan ta yuda mi den tur cos, nan ta steun mi, dus mi ta hopi contento pa tin, bo sa, pa tin un back, echt un grupo grandi ta support nos pa forma full e show riba caminda. So loke ta bay bin awe ta tin un co chikito, un taste of it, pero loke ta bin otro siman ta bay steal the show. Kermen, loke nos mira awe den TUB Ta bai tin ta casi nada pa otro siman. Casi nada, e ta djis un e e druppel den e hemchi. Otro siman loke nos bai presenta riba caminda ta hopi grandi, un storia di bacanal hopi bunita mes. No, nos ta keda pendiente sigur pa mira kico tin awenochi y otro siman tambe. Celebracion di 25 aña no por bai sin e mester bai den grandi. Sigur Lisette pabien cu e 25 aña y disfruta di anochi. Masha danki mes no. Esey nos a conversa hunto cu Lisette, propietario sigur di TOB. Bo por mira tambe e Royals nan a cuminda nan. Nos ta mira aki nan tambe Señora Carnaval, Janira Kok tambe nos por mira. E Reina Grandi di Aruba su Carnaval, Katie Figaroa cu tambe ta hunto cu nos. Riba Carroza, Susanita tambe ta. Sigur Tarek, mi ta kere ambiente di yegando mas serka. Di awo kaba bo ta wak e kolornan yamativo, manera ta bisa di leu bo ta wak e. Dus e sumamente great. Mi ta kere awenochi, manera nos a bisa na inisio, pero ta bai ta algo sumamente great. No, sigur akinan nos ta mirando ya caba e prome banda na caminda. Esaki ta Shine Music, unda bo ta bay mira dilanti aki seccion Carnaval de Venecia, seccion Goddesses of Jemanja y tambe parti patras di Shine Music nos ta haya Hospital, Hospital Carnival Group, seccion Carnival of Barranquilla, Battle of the Flowers, cu ta di Hospital Carnival Group y tambe Masa di Carnival of Barranquilla, Battle of the Flowers. Ke men nos ta nos ta bai mira esaki aki nan tin e sekshon e prome sekshon kaba ku Shine Music manera nos a menshoná e sekshon Carnaval de Venecia i tambe loke ta e sekshon The Goddesses of Jemanja. Sigur danki Tarek pa e informashon. Mi ta kere a yega momento pa nos por laga e ambiente mes papia pa su mes. Nos ta bai haya sigur un tremendo prestashon nos dilanti. I sin laga afó ku tur kos ta na ora. Bo bisa e promé grupo ta rek a yega pa nuebor di anochi ya kaba ta nos dilanti. Dus tur kos ta kanando manera ku e mester ta. Den momentonan aki. Mira nan ki. Ah, mi ta bisa bo. Nan bin prepará dilanti bintikuater ora bo ta mira nan tin nan koreografia. Mira nan ki. Gosa di nan. Den momento aki nos ta haci pase pa nos tene ambiente pa locual cu ta trata Shine, correcto? Cuanto gru cuanto banda? Shine, nos tin Shine Music. Nan ta mira e damitanan tambe, Goddesses of Jemanja. Sigur den nan trahe bunita. Eva! Nos ta mirando nan gozando. sister. Big belly, big belly sister. Come again, come again, come again. Say. Whoa. Say. Whoa. Yeah. Whoa. Hey, yeah. Say, one more time. My belly big, like a cushion. I never hungry. I know what we. You make it story on my belly because it's big, because it's big. Sit. Yeah. Sigur loke nos ta mirando nos dilanti awor aki, esaki ta e seccion di hospital. Hospital Carnival Group, nan tin un pida seccion y despues bo ta haya masa ta bin. Sigur Tarek, e mi ta kere ku e trahe na mes ta papia riba nan mes, hopi bonita, hopi detayes. No, mi ta kere tambe ta great parti di hospital pa crea algo asina pa nan. Pa nan empleadonan, pa e famia. Bo por e algo si mi por menciona ta cu e grupo, e famia di hospital nan tin un union incomparabel. Mi por a mira den Aruba Kaiser Soca Monarch ora cu Freddy Rasta presenta, bo por a mira un cantidad di coleganan di hospital a bin apoye y bo por mira atrobe un cantidad di coleganan hunto ta bin y join e meun grupo di unda nan ta traha. Sigur, y na nan cara so bo ta wak tare cu nan ta gozando, nan ta pasando un experiencia unico awenochi. Claro, laga nos amigo Benny Lee ta bay pasa. Y mira e trahe nan bunita, mira e cara nan bunita tambe. Eva, nos ta mira sigur manera nos a caba di menciona un rato pasa, esey tabata e Hospital Carnival Group den TOB, unda cu a presenta hunto cu Shine Music. Epa! Nos ta mira tambe parti di e PR team di hospital tambe ta gozando. Con ta bai bo? Dal bai, dal bai Tarek, dal bai Tarek. Director di hospital, oké? Eh, dal bai Roan, dal bai Roan. Nos tin tambe, nos tin tambe e director. Hoe gaat het goed? Ik was net aan het rennen omdat ik weer eens achterbleef, maar het is echt heel gaaf. Ja. Alle mensen zijn zo mooi gekleed en iedereen is vrolijk en we vieren gewoon het leven. En dit is echt Aruba. Dit maakt Aruba uniek. Dit is de tweede keer dat jullie een groep hebben, toch? Ja, we doen met 150 mensen mee van het ziekenhuis. En dit is de tweede keer. En we hebben nog een mooie kavel waar ook heel veel mensen feest vieren. En ik denk dat wij er heel goed uitzien. Wat denk je zelf? Ja, heel, heel mooi. Dus gefeliciteerd met de groep. Tweede keer en moet een derde keer alweer. Ja, dat gaan we zeker doen. En dan wordt het nog beter en nog mooier. Dus dat is heel belangrijk. Maar voor jullie ook, geniet ervan. En laten we gewoon het leven vieren. Zeker. Dankjewel. Ga je meedansen? Gefeliciteerd. We gaan meedansen. Bang. Ah, na, na, na. Enjoy, enjoy, enjoy. Sigur, sigur, dat mi colega sigur Tarek cu a conversa cu sigur cu director di hospital. Y mas cu claro nos ta probecha den momento aki pa asina nos bay ariba pa agradeci nos comerciantenan cu door di nan, danki na nan, awe nos por haci e transmision aki posibel. Dus bay ariba, ora nos bin bek nos ta duna mas mihor ambiente. Super Doe Center na Noord ta habri di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Pa e temporada di karnaval aki nos hardware tin tur kos loke bo mester. Super Doe Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Dufri, ke mihó preisnan riba nan surtido di alkohòl pa temporada di karnaval. Nos tin Olpar di un liter pa solamente 86 florin. Asina mes, personan ku gusta Buchanan's, nos tin un liter pa 120 florin. Kòrda bon, pa tur bo ròm, tekila, vòdka i whisky bo mester pasa den Dufri Kaya Grandi. Nos tin pa henter e temporada di karnaval. Yega Dufri, nos ta warda bo! Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedra Plat no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Tarek, sigur e ambiente ta yegando Tarek, bo ta tal ke tobay TOB dilanti di nos Tarek. E ambiente no ta yegando, e ambiente tei caba. Nos por a mira Shine Music cu un total di 150 participante. Awor aki nos ta bay haya Groove Masters, cu ta bay haya seccion Wind Creek, seccion Carnaval de Oruro, la baile de la diablada, seccion Notting Hill London, seccion France, Spectacle Cabaret, nos haya Groove Masters y tambe seccion Meigo y Bacanal en Portugal. Laga nos sigur duna mi ambiente. Volume, up, volume. Up, volume, up, volume, up, volume. Carnival, up, volume. Dagan, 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 dagan. Así mi dagan, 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 dagan. Así mi dagan, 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 dagan. Así mi dagan, así mi dagan, así mi dagan, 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 dagan. Yes, Hey, ginamo ding Groove Masters, que por cierto ayer gana Battle of the Bands na Pont Cantor. Anda pasando nos Ain't got no test because we're king on the road. I just want you to know, yeah, Masters is the best. Ain't got no test because we are king on the road, king on the road, boy. Is the best. Ain't got no test because we king on the road. I just want you to know, yeah, Masters is the best. Ain't got no test because we king on the road, king on the road, boy. placer di por conversa un tambe cu Reindrik. Esaki ta e di dos banda aki na nos wak Groove Masters. Contami di e seccion, e masa cu ta acompaña Groove Masters. Bueno Tarek, naturalmente bo nochi na tur televidente antes 24 ora. Awe nochi eigenlijk ta inicio di e 25 aña di celebracion di TOB Carnival Group. Awe nochi nos tin mas o menos 13 seccion riba caminda y tambe nos masa y masa di hospital cu ta hunto cu nos. Nos ta celebrando 25 aña, ta pesey mes e parti di masa ta den color silver pa identifica e celebracion di TOB. Y ya, naturalmente awe nochi ta djis pa tur hende have fun, pasa dushi, pasa otro siman. TOB ta bay sali sigur por la goma y e grupo di mas grandi un bia mas. Awor bo ta papia di e grupo e mas grandi. Cuanto participante total tin awe den TOB? Bueno, pa awe nochi nos tin mas o menos 700 participante, pero pa e weekend grandi di carnaval nos tin entre 900 cu 1000 participante. Sigur cu si, hopi pistan hopi grandi, dus ya, ta e celebracion y e luhoso cu TOB semper ta bin cune, nos ta purba presenta bek un biaha mas, pa asina retene tambe e premio di grupo di aña pa di ocho aña. Awor nos no sa cu TOB no solamente tin ambiente, nan tin bon snacks tambe. El a purba sconde pero tin croquet den su man. Dale un hap, dale un hap nomás. No, awor no, awor no. Pastor no. Di manera nos por a conversando cu Rey Nedrick di parti TOB ta conta nos di un total di pa bisa mas o menos 700 participante den TOB. Y nos ta mira e siguiente seccion. Okay, bumper Masaki, ready? Come on, Lyndon. Coming in like this. Yeah, man. Kom, kom bai kubo? Como ta pasando? Hopi dushi. Hopi dushi. Sa kita di cuanto aña bo ta hunto cu Tio Bi? Um, dos, tres aña caba. Bo mesa manda saludos. Saludos pa familia y James na cas. nos a comprende por un total di 300 participante acompañando Enfusion awenochi. Y Leo ainda nos ta den TUB. Asina mes, Tarek, y e bon di esaki ta cu nos ta den TOB y e ambiente no a termina ningun momento. E hendenan ta gozando y mi ta kere pesey nan bin awenochi. E trahenan ta masha bunita mes, colorido, nan ta blink, nan tin luz. Kico mas bo ke? No, pesey manera pa comprende tambe ta cu nan ta bisti na silver pa representa e 25 añanan cu nan ta celebrando. Ke men 300 partisipante tin huntu ku Enfusion awenochi. Sigur i bo ta wak ku nos kolega sigur Benny Lee ta den e crew memei pa asina tur hende por saluda tur hende saludando tur hende Tarek abo tin bo fans nan ami di nimi Tarek problema. No problema bo kuenta. Nan ta mira. E beyesanan huntu ku nos awe nochi. E bunitesa, korekto. Alright, nos ta dilanti nos famia, famia Ho, High Performance in the house, Family, are you ready for this one? Y asina Leo nos ta mira e final di TUB di berdad un di e gruponan mas grandi. Bo ta mirando e holoshi pa bo mira di berdad e un di e gruponan mas Si tur grandi. cos ta bon Tarek, mi tin ele mas o menos 20 pa 25 minuut. TOB a keda nos dilanti cu ta sumamente largo, pero atrobe Tarek cu un ambiente total sumamente bunita, ambiente tey. Dus bon acompaña di bandanan. Den momentonan aki bo ta wak sigur, den momentonan aki sigur bo ta wak e relay, pero Tarek laga nos probecha un rato asina aki pa nos bai ariba pasobra nos tin cu gradeci nos comerciantenan cu ta haci esaki posibel Tarek. Oh, carnival is calling. Chill, chill. Oh, we up on the road. J'ouvert morning, jumping like so. I see the picking up, the picking up, the picking up the culture there. Made in a rubber for the Caribbean. The soca calling. What you drinking? Chill, chill. Celebrating our carnival. Boy, the party calling. Boy, like the parade. I feel like Aruba's calling. I chill for everybody. Boy, finger like a finger like a. I chill. Drink responsible. 71 ta celebra. Ay, nos dushi Aruba su carnaval. Oh, pero corda cuida, mantene bunita y no laga nada. Keda atras, bon vibra, so no ta laga. serio. No laga nada atras. Djis bon vibra. Ban serio, respeta otro, celebra den goso. Ban Serio, un iniciativa di Aruba Tourism Authority. Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí ful dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care, bo por haña tur loke ta laga bo auto holi dushi, tambe nos tin kosnan pa laba auto y tambe pa pone un brio extra ariba bo auto. Nos tin nos variedad grandi den taira tambe, cual durante carnaval nos tin awor aki un special special full carnaval, bo ta haña 15% ariba bo tairanan y tambe nos tin power toolsnan cu ta di marca Fixtech cu ta akinan so bo ta haña nan y nan ta duradero. Y no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carcon. Mi ta waba na parada, bai bin bek. Aruba Airport, bo porta pa mundo. Aruba Airport. Usa nos ta bai. Choose a flight, ban Medellin, of shop na Miami. Choose a flight, ban Amsterdam, Atlanta of Suriname. Facil y comodo, Aruba Airport. Cu nos tin brinda velo pa via. E porta principal den Caribe. Bo ambiente ta cuminsa na Aruba Airport. Bueno tur dia masha danki. Aruba Airport. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. Y nos stay back. Sigur cu e transmision di Lighting Parade nos tin cu manda un saludo pa Boneiro, pasobra nos tin sintonia te na Boneiro na Regalo Snack cu ta mirando na e momentonan aki. Ke men pa tur nos Bonerianonan siguiendo nos, feliz anochi, bonochi pa Giovanni Melan. Giovanni, feliz anochi, danki pa sigui 24 ora sigur cu nos transmision di Lighting Parade. Y sigui laga afo Hendenan di Hulanda ku tambe ku ta huntu ku nos di bintikuater ora riba e plataforma pa asina por nan por disfrutá di un tremendo ambiente, di un tremendo transmishon ku ta akinan so pa hasi esaki posibel. Unda ku bo ta wak e kosnan ta pasa masha bunita mes den transmishon aki. Tarek, e di dos grupo ta yegando Tarek, dus nos ta bai un otro bunitesa sigur. Klaro, nos ta papiando aki di grupo numero dos ku ta Dushi Carnival Group. Dushi Carnival Group ta akompañá. Pa e banda Duro Entertainment, manera nos sa esaki ta e prome aña ku ta kompaña e banda aki. Den aña Carnaval 70, Jeon ku su banda a kompaña e grupo, pero aña aki den Carnaval 71 nos tin Duro Entertainment ku sigur ta fuerte pa kompaña e grupo. Kaminda nos haya grandinan manera Campo, Mai di Campo ta bai tei, Campo Oliva tambe ta bai tei. Pa hunto cu su banda bo ta bay haya Casper tambe. Casper tambe ta presenta cu Duro Entertainment. E aña aki nan haci cosnan diferente. Nan kier a bin cu un concepto diferente, innovativo, unda cu nan ta involucra un DJ den e banda, unda cu ora e banda tuma break nan lo tin un poco DJ music, amapiano, cosnan nobo. Y esaki ta bao encargo di Tidrick. Imagina bo, Tarek, mi ta kere cu e idea inana ta sumamente great pasobra con cu bay bin un parada di mas o menos cuatro ora pa cuatro ora y mei. Dado momento, hermano, bo mester dal un awa y kico ta pasa una bes cu bo entretenimiento pa un rato. Mi ta kere ta ideal pa tin un DJ pa sigui anima no solamente participantenan, pero tambe e mironesnan cu ta para na banda, Tarek. Claro, e ta bira parti di entertainment anto cu bo tin un grupo como banda. Bo trabou ta pa percura cu e ambiente ta di comienzo te final y esaki p'esey e participantenan ta paga p'e, p'esey nan ta inverti den nan trahe p'e, ke men bo mester tin un bon banda di entertainment. E biaha aki berdad por bay cuater ora, por bay seis, por bay ocho mes, depende e parada, e caminda bo por mira cu ta ta ami ta hera un tremendo idea pa bin cu un DJ ora e banda e musiconan mester tuma un rato un break bo por hay un DJ cu ta sigui cu ambiente ke men muri ambiente no mag di muri pasobra ora e ambiente muri ta bira dificil pa biba esaki bek. Claro y no solamente esey so Tarek pero mi ta kere. E ta un tremendo oportunidad pa e DJ tambe mustra su talento, no? Claro. Dus esey ta algo sumamente interesante. Pero shownan no lubida cu nos ta bibi directo tambe for di XFM. De momento aki bo ta scucha e relay pa locual cu ta yegando e DJ. Mi ta kere sa kende e parti di DJ si mi no ta equiboca. Cu lo ta yegando dilanti di e kabel di binticuatro ora dot com. Dus de momento aki sigur. Ta bo ta bay haya e ambiente total na unda cu e grupo numero dos, Dushi Carnaval Group, ta yegando cerca y mas cerca. Sigur e kinan nos ta mira e prome trailer di Dushi Carnival Group. Nos ta mira e banner na caminda, si mi no ta era kinan e DJ ta, si no e ta riba e trailer caminda nos lo ta mirando pronto. Sigur sigur. Aki rato bo ta wak e DJ booth ta pasa nos dilanti. Ya caba nos tin nos coleganan ta bayendo dilanti pa asina ey pa duna nos ta bisa e e luho pa locual cu ta trata e DJ booth den momentonan aki ta locual cu bo ta wak tambe n'e imagennan den momentonan aki. Claro, eynan tambe nos ta mira e clasiconan cu ta zona esakinan ta algun di e exitonan cu semper a acompaña Dushi Carnival Group for di tempo di Dushi Band. Ku den felis memoria Hilbert Cruz tabata enkabesá ku ta tin hopi éksitonan ku nos ta baila gosa te awendia i nos por mira ku ainda nan ta baila i ainda nan ta gos'el i klaro den e repertorio di DJ esaki no a keda bon. Tarek, bo mes a bisa esaki ta un e klásikonan. Si bo no toka e tipo di kantikanan aki den karnaval, no ta karnaval hermano. No, wou afuera. Un grupo manera Dushi Band bo sa bon bon bo ta bai tende ki bo di ki bo di. Dushi! De bo sa ku esei ta bai sona. A mester sona den un grupo asina. E ta mará na e grupo di tempo di Dushi Band awe na Duro Entertainment mi no ta kere nan lo lag'é abo. I sigui laga afó e dunami un sushi. Mua! E ta pa bo, specialmente pa bo ku ta den sintonia huntu ku nos. Un sushi dushi pa bo. Mua! Ah, problema. Jesus. Wa carro ta treka e banda caba, homo. Sei de problema, amigo Leo. Tranquilo, homo. Ta manda sunchi pa hende den aire asina, brother. Pero, bayendo back, ta clasiconan grandi cu bo no por laga muri. Ora bo pensa riba Dushi Band, maske cu no ta e mesun banda cu ta tin den pasado cu a bin cu e produccionnan aki, Nan ta clásico cu no por falta. Den momento aki nos ta bay duna bo sigur e ambiente pa locual cu ta trata e DJ booth. Aruba sigur tambe esaki ta grupo number 2 nos a haya Tidre ku rato pasá, pero banda di nos bo por mira e reina hubenil sigur Eva Ras. Tende mi bon, e tin bon fam pa tende Ras e ta, ke no hasi wega. Eva, komo ta sinti bo awenochi den Lightning Parade? Mi ta super excited ku por fin parada kuminsá. Mi no ke pekaba, pero mi ta pasando super leuk. Bo no ke pekaba, pero ta faltando un siman mas pa karnaval kaba. Bo ta. Bo ke perrek un siman mas? Ki bo ta pensa? Si, mi ke perrek pa ful e aña. Bo mensahe pa tur esun mirando paso nos hende na Hulanda, Boneiru, Aruba. Un saludo pa tur esun mirando 24 ora. Mi ta manda saludos pa boso tur ku ta sinta wak, pero esun ku ta na Hulanda, bi Aruba y bi enjoy carnaval otro siman. Saluda nan, ayo! Danki, Eva. Y dan nos por mira nos amigo Leo. Danki, Tarek. Sigur. Bon nochi, kon bai? Na mi bo nomber? Bon nochi, Tiana. Hallo. Tiana, kon ta pasando? Kon ta pasando? Tremendo, masha dushi mes. Konta mi, si bo ke duna un mensahe pa komunidat di Aruba, kiko lo ta? Mi mensahe principal awoki ta mantene paz, amistad y amor, goza tur hunto y proteha bo mes. Masha masha danki, enjoy bo anochi. Danki igualmente. Sigur sigur tremendo ambiente, mi ta kere ku mas ku klaro semper nos ta bai keda puntra hermano kon ta nos ta puntra e mensahe pa komunidat pasobra e mensahe positivo ta algo ku sigur mester resalta den komunidat di Aruba. Tarek, sigur sigur bo ta wak aki na unda ku Dushi Band, un kolorido, e hendenan ta gosando hunto ku e banda duru, bo ta wak Casper poniendo un tremendo ambiente, Tarek. I bo por a wak tambe e no tin un sapato no. Hosus, bo mira aki homber. Hosus! Leo. Tarek, sagrada konan ku bo ta haya solamente. Tarek, e konan ku bo ta haya nan. Stenji ta bula, mira aki, stenji. Tarek, esaki bo ta haya solamente dilanti di 24 ora, Tarek. Mi ta bisa bo, e flexibilidad ey, brother. Ni si mi muri na sabek, amigo. No, pero mi tambe por, mi tambe por, mi tambe por. Sí, sí, sí. Amigo, ni, ni bo mes ta kere bo mes. Pero esey ta Dushi Ben sigur tambe. Nos tin sigur representante di Dushi. Kon ta bai bonochi? Prome aña ku boso ta huntu ku Tidrek i tambe Duro Entertainment. Kon e kambio aki a bai? Kon nan a reakshoná na e kambio aki nan? Tremendo, tremendo. E ta un banda kompleto. E ta, nan ta pone un hopi bon ambiente riba kaminda. Casper ta ta hopi tremendo. Bo tin Sergio nan tur ta super profesional. Dus no, nos ta having a good time. No, sigur nos ta kontent di mira tur hende den ambiente, bailando tambe barefoot, pia abou. Ke men konta nos di e trahenan di aña aki. Bon, ya nos a desidí bin ku algo dance, dus nos a bin ku kolornan bibo, bo sa, neon colors, i mi ta kere den dia ta bai ta mas vibrante, dus. Gosa di Carnaval 71. Thank you. Feliz anochi. Esei sigur ta e representante di loke ta Dushi Carnival Group, manera nan a menshoná. Jesus, nan a yega lat ki lat. Dushi bin, ey! Nan a bai, nan ta lat, homo. Nan ta lat, nan no ke kombersá huntu ku nos. Pero nos ta bai ku e parti komersial i aki rato nos ta e bek ku mas di Lighting Parade. Super Duet Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Pa e temporada di karnaval aki nos hardware tin tur kos loke bo mester. Super Duet Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Dufri, ke mihó prijsnan riba nan surtido di alkohòl pa temporada di karnaval. Nos tin Olpar di un liter pa solamente 86 florin. Asina mes, pa esunnan ku gusta Buchanan's, nos tin un liter pa 120 florin. Kòrda bon, pa tur bo ròm, tekila, vòdka i whisky bo mester pasa den Dufri Kaya Grandi. Nos tin specials pa henter e temporada di karnaval. Yega Dufri, nos ta warda bo! Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Go with the flow. Sigur danki, esei tabata sigur nos kama, nos kasa komersial, pasobra danki na nan Tarek, e transmishon aki no por ta posibel. Tarek, te ku awor aki mi no ta gaña bo, tur kos ta kanando trankil, mi no ta wak ku KPA ta Haciendo, como ta bisa awe, haci lihé e parada, dus e ta cana nog trankil, bo sa, e ta cana hopi trankil. Sí, ta bera, mi no ta sinti manera nan ta bisa roche, e speed ta hopi bon. Correcto. Bo no ta sinti ni e ta muchu slow, ni muchu lihé, ke men e ta canando den un dushi tempo, tur hende ta gozando, bo no ta sinti cu nan ta corriendo, pero nos ta op pa e siguiente grupo. E siguiente grupo aki ta Empire Carnival Group, cu ta grupo number tres, unda nan lo ta acompaña pa Buleria Mamma Mia. Ya caba nos por scucha nan. Nos por mira e trahe. Mira, nos tin representante di Empire. Janice, sigur un feliz anochi. Mi ta gusta e outfit. Prome cu tur cos, conta nos. E diseño, m'a comprende ta algo mas futuro, mas di futuro AI conta nos. Correcto, ja. Nos tema ta un AI trip to the unknown. Ke men nos ta bin cu cosnan cu ta out of this world y naturalmente sin pluma, pasobra semper nos ta bin cu cosnan innovativo y nobo. No, sigur. Cuanto hende tin den grupo awe nochi? Bueno, nos tin mas o menos cinco shen hende den masa. Nos tin dos seccion. Nos tin un carosa di KFC, tambe den Wind Creek, hunto cu nos tres reinanan. Sigur, masha masha danki. Enjoy den carnaval. Igualmente pa boso. Enjoy. Esey ta Janice, PR di Empire Carnival Group. Aki na nos dilanti tambe nos por mira e reina no a representa loke ta Empire, nos ta mira e reina hubenil, e reina grandi y tambe señora Carnaval cu a representa loke ta Empire Carnival Group. Nos por mira un great carroza, esaki ta representa un wiel di roulette unda bo por mira cu e ta move, nan ta bay riba dje, dje ora mi ta mira nan ta rek e laga e wiel keda lora. E ben sigur un parti hopi creativo mi ta haya di parti Empire di loke ta e carosa unda cu e reina nan ta para riba dje. Nos ta mira e parti seccion manera cu nos sa cu lighting hopi di nan cu tin seccion no ta bisti body paint. Pues bo ta mira nan pero otro siman si nos ta mira esaki. dushi, masha masha danki. Saludo pa tur hende. Mi no a contesta tur ainda. Danki pa tur e papianan. Celebra di mi fiesta awe nochi. Brother, mi ta mi ta hasta yalur si bo por a celebra bo birthday asina brother. Mira aki, mihor regalo pa fiesta bo no por a haya. Con ta bayendo sigur ta parada pa e flow cu bo ta andando bon? Con ta bayendo bon te awo aki? Ambiente, Empire semper a para pa ambiente. Esaki worde demostra un bia mas awe. Ruman, enjoy bo birthday, ultimo oranan, disfruta. Danki. Esey tabata Rocco Play pa con un aña mas di bida awe den parada ta celebre. 24 ora. Feliz anochi 24 ora. Un saludo. Nos ta mira di 24 ora. Saludos live. Danki pa wak nos. Sea aya na bo cas, na Hulanda, na Corsou, Bonaire, saludo bos nan tur. 24 ora, 24 ora, 24 ora, 24 ora, 24 ora, 24 ora. Sigue, sigue, vai, sigue. Yes, laga nos mira akinan. Mientras tanto nos ta den Empire. Empire Carnival Group. Kon ta ke ambiente anochi, Tita? Excelente, mane semper. Cada aña ta miho. Cada aña ta miho? Ah, por laga. Cada dia mi ta bisa, ey, bo ta kere nan ta logra miho ke esaki? Ah, esaki ta miho ainda ku aña pasá. Ser ke men tur aña nan ta keda surpasá expectativa. Sigur ku si. Bo sa, un kos hopi importante, herencia di Empire ta ègt dediká hendenan hopi, hopi, ku hopi ambiente, hopi smak. Anto nan ta sòrg pa nos tin un karnaval totalmente kompleto. Dus e servisio, nan ta keda kompañá bo all along, whatever you need, nan ta keda komuniká ku bo, nan ta keda duna bo e servisio ku bo kier. Ke men, I love it! I love it! Super! Manda un saludo pa tur esun mirando na kas. Na Boneiru, Kòrsou, Hulanda. Bon nochi, Boneiru, Kòrsou, Hulanda i tur kaminda ku ta bese ta wak awor aki. Ki mishi boso pafó. Bin kinanan, bin enjoy ku nos. Esaki ta e demostrashon di Karnaval di Aruba, kultura di Aruba, asina ta. Bin, bin bishita, bin enjoy, no keda yanan, bin kinanan. Anto 24 ora, tremendo. Pabien, pabien, pabien. Danki. Nos ta pas. By the way, hopi bon trabou como MC. Danki. Eh, eh, Danki. Eh, eh. Nos Awor mi por a mira, pasobra mi sa tabata pay per view, ando mi tabata on location anyway, pero mahi el es super bon. Hopi pabien, hopi Thank pabien. you. Love Mi them. ta aprecia. Pero di mes mi tin cu reconoce. Danki, Tita. Ey, Thank te you quiero. so much. Love Nos you. ta pasa palabra pa Leo. Danki Tarek, sigur nos ta bai kombersá un rato asina aki representando Empire. Nan mi bo nomber juffrouw? Queenie Bergen. Konta nos un poko kon awenochi a bai pa boso i splika nos un poko di e tema. Wel, bayendo bon. Salida kaba mustriando super bunita, e grupo ta lusi manera ku nos a pensa. Semper esaki ta loke bo ta wara p'e, pa bo wak kon, bo sa, ora nos subi kaminda kon tur kos ta wòrdu hinká den otro kon e ta e eindresultaat. E tema nos ta kisa den team, dus di aña pasá eigenlijk e ta un storia ku ta sigui bai, dus nos ta bai fila mar, bap, bai bai espasio. Dus, manera tur hende sa, artificial intelligence ta kinan na mundo, e ta full in, it's everything, dus nos ta purba di keda ku temanan moderno i nos a skohe esaki anto hasi el den un forma karnavalesko, inovativo, kreativo i manera bo por. I lokual ku nos por eksperensiá awe ta 100% kla òf ainda falta algun detayes? No, ainda falta, ainda falta, esaki ta un taste. Empire ta bin dip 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 trae otro. Desea significa cu parada di luz San Nicolas ta bay ta completamente diferente. Full diferente, esey ta full un otro tema, dus esey ta Empire ta papia, Empire ta papia cu Empire ta Grupo Ambiente, tambe den e tema di robot claro, dus e ta e robot, dus tur e nieuwsnan ta di futuro, dus bo mes sa. Y por ultimo, cuanto participante a presenta awenochi? Nos tin masa 450. Total por ta nos ta yega un 500 total Empire completo. Masha masha danki, hopi bunita y exito pa Parada di Luz. Masha masha danki na boso tambe. Feliz anochi. Sigur ta representante sigur di Empire cu a duna nos informacion, pero mientras tanto laga nos bay ariba asina aki pa nos gradeci nos comerciantenan cu ta haci e transmision aki posibel. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks tin nan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Fichi, Pura! E karnaval ta bai kuminsá! Tende, si bo ta bai stuur, no bebe. Bo a tende mi? Preocupacion, paso bo seguridad ta nos prioridad. Goza carnaval na manera responsabel. New India Assurance! Motorworld si ta na Kamakuri i tambe na Noord Curakabay tin markanan di outo Haval, MG i tambe Geely. Outonan duradero, leather interior, backup camera, bluetooth radio i muchu mas. Pasa bishita un di nos surkursalnan sea na Noord Curakabay of tambe Kamakuri i test drive un di nos outonan. Motorworld, e kas di Haval, MG i Geely. Danki, sigur esei tabata na sigur nos kasta komersial Tarek ku ta hasi e transmishon aki posibel. Tarek, nos a kumpli mas o menos ongeveer dos ora nei ku e kabes a yega na rotonda di banko. Dus esei ta signifiká ku tin dos ora, ey bonochi, bonochi, kon bai? Dos ora kaba ku e paranda a pasa nos dilanti. KPA ta primirá ku e kabes lo yega 12 or na dewey pabou. Dus esei ta signifiká ku Un ora y mei mas nos falta pa e cabes yega pabou. Con bo ta wak? Sí, pero e rabo yega, e rabo si ta leu di yega Wonderland. Ke men, sigur mi riba e peis aki atrobe mi sa ku hopi bia nos tin ku mantene nos mes na e reglanan y atrobe tin hopi stakeholders den carnaval, no ta solamente smaak, bo tin ku papia ku cuerpo policial, DOH, Helimar, brandweer, tur esakinan tin algo di bisa pa asina nos por tin carnaval, pero. Ariba e peis aki ta masha dushi me, bo no ta sinti hende ta koriendo, bo no ta sinti ku e ta pegá, pasobra yu rato nos no por bisa te ainda, nos no por bisa ku un trùk òf un trailer, un grupo a keda pegá pará nos dilanti. TOB a tara nos dilanti dor ku nan ta un grupo grandi, Grandi, korekto. pero ku no ku nan a para ketu no ta tin. Siguiente grupo ku nos ta bai den otro Champagne. Champagne, korekto. Champagne ta akompañá pa Tsunami. Loke ta great di menshoná di Champagne, awe nan a pone riba. Ariba Facebook unda ku den baño nan ta full di stock pa delaster kos ku bo tin mester. Sea ku bo bo dia pa tur hende muhé bo dia di luna yega un tiki trempan nan tin tur e produktonan aki pa bo. Nan ke men asta si bo ta hole brasa tin dedorante den e baño tin tin asta ko'i feita bo sa. Mi no sa kua gana di feita bo tin meimei di un parada pero si abo ker. E pakiko bo ta us'é? Sei ta ko, sei ta, einan nos no por baña den. Ya. Pero si abo ta pensando memei di e ambiente, bailando ku Tsunami, gozando, eh eh, mi ta bai baño bai feita. Ey, nos no E por ta ta husga. posibel. Nos E no por ta ta posibel. husga. Anos no ta den na sapato pa sa kiko ta pasa, Tarek. Nos no ta husga, pero tur esaki tin pasobra nos ta per, Champagne ta percura pa den baño bo tin tur esaki, deodorante, tur cos bo por usa. Ke men. Esei mi tin ku felisitá nan pa e great inisiativa pa make sure ku den baño i hasta pleister bo tin blar tin tur kos. Claro, i mi ta kere esei ta algo di admirá pa nan pasobra aki ta pasa kon ku bai bin tardi ku bo no sa nunka den un parada asina aki asina grandi tuma hopi ora bo no sa nunka kiko bo pasa. Tur kos por pasa, si. Pero Tarek un kos mi tin di bisa bo si den grupo di lokual ku ta trata di lokual ku ta e grupo ku a kaba di pasa nos dilanti hermano. Mi no komi ta zona yaluz, pero hermano, bo haya hopi sushi, hermano. Mi kimen den un manera di mi kimen den un manera di bisa, Tarek. Bro, nos ta kuminda hende. Ah, kuminda, ok. Wara, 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 laga nos mira tambe. No, no, nos tin kuminda nos hendenan, pero nos ta mira nos tin the broadcasting queen, unda nos por kombersá hunto kuné tambe. Awe. Sigur, danki Tarek. Nos tin Eirin. Eirin Coba y feliz anochi. Con ta cu bo? Tremendo, tremendo. Leo Geerman, gran colaborador. Ata, Brian tambe. Tur mainta, coleganan stima di nos bosan ta. Sigui asina ke bonito trabou cu bo sta haciendo. Danki Eirin. Eirin, y con tur cos ta bayendo te awor aki, Eirin? Dushi, mi tin cu bisa, nos ta, nos ta den parada, nos ta gozando tambe mesun cos. Adoncito ta papia te cansa, pero. Pasando bon, pasando bon. Erin, pasa un feliz anochi y pa mi mas cu claro ta un placer di bolbe zona riba Magic. Danki Leo. Tur cos bon no? Danki. Tabata Erin Cruz sigur di Magic FM cu tambe ta den parada y mas cu claro Tarek conversando cu Erin sigur ta un honor pa tin un persona pa conversa cune y duna nos ta bisa cualkier informacion. Claro. Aki ta amigo. Esa nos ta mira tur e participantenan gozando. Aki nan nos ta mira algun seccion caba. Atrobe Tarek bo ta bolbe wak atrobe e colornan cu ta resalta, cu ta bria anochi, sigur sigur ta di admira y mas cu claro manera bo mes a menciona awor aki nos ta bay tin champagne nos dilanti cu ta bay trece cu ta bay trece sigur un bon ambiente nos dilanti. Ya caba bo ta wak e prome seccion yega dilanti Tarek. No, sigur nos ta mira e seccion, ata nos ta mira Juni tambe den. Juni ta un, nos bisa, un bon oyente di bo, un fiel fanatico di bo. Eh, dimi mi no sa. Di 24 ora dame, bos dan. Eh, la conocí. Pero la que nos vai se cacheno. Va, va se cacheno. Juni, un feliz noche, go bye. Vigilante, Tarek, no te, sin miedo. Laga nos Juni, conversar. eh, pregunta di anoche ta, bota fanático di ken? Dimi of di Tarek? Tarek. Ah, bota Tarek, va avisar, Tarek. Di con? Você bota Diki Dushi. Jesus. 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 Vamos a ver, Leo, entera noche. Tarek, bye bye. Tarek, bye bye, bye bye. Vamos, bro. Ay, esa aquí de champagne, Jonah, Leo. Vamos, bro. Tremendo, hermano, tremendo. E bota con den light parade, bota haya turco, Tarek. Turco Sport den Light Parade. Ah, no se llega. Na lo que está Champagne Carnival Group. Nos está mirando Reina Juvenil también, te. Nos estaba conversando con el rato, Sina. Dalbay Tarek mirando como está tiene más largo Tarek. Nos tinos colega Tarek Sigur com Dabay está conversando no momento aqui. Dalbay Tarek. Nos da a oportunidade de conversar também com a Reina Juvenil de Champagne Carnival Group, Kizaya Raz. Osso, me mira, full un trailer, turbo bailarina nando un cubo. Am como te sintiendo agua en el Light Parade? Boa noite, me tá sentindo hope, duche, having fun, maneira sempre. Awo, é temporada de carnaval está acabando, com esse te sinti? Eu tá sentindo hope lá, para sobrar. Dispensando com outra semana, nos único parado, me dá não! Pero sempre tá having fun. Awo, bota acompanhando Tsunami. Pabo, quante cantica de Tsunami com abo custa mais? De tsunami, eu me tá gostando, é um gana de... É um de Unity, Freddy, sim. É One for Unity. Bota querer de chance da Rojam. Sim, claro, é, cantica tá amazing. Awo, manda un saludo para tu eres uno que está escuchando con la casa. Mi ta manda saludos pa tu eres mucha bonita y tu eres grande na mua. Danke, Gizaya. Ora mi bisabo ambiente, sigur. No sí, sigur parlamentario, Gine Gulo, eh, señor Gulo, compa, ¿cómo está pasando? Marcha do Chimés, tranquilo, bom ambiente, Turcaminda, homem bom ambiente, bom ambiente. Señor Gulo, ¿qué con mensaje como que manda para a comunidade de Aruba? Van tranquilo de carnaval aqui, de caso aqui, me pisa, vai com o bar, Turcaminda, não é bar, quando corre de carnaval, nasce carnaval, vai com o bar, meu amigo responsável, vamos em casa tranquilo. Danke, señor Gulo, da no, segura, das um grupo de colchão, amigo, especialmente para vincula na Aruba, grupo de colchão. Para vir disfrutar de um dulce carnaval de Dios. Así de vez, da nossa parlamentario, señor Gino Gulo, que también está gozando del Carnaval 71 del Light Parade. Y más claro, nos de 24 horas está cerca también, lo cual que trata de político, punto con la mesa pasando, y con el mensaje con la que una comunidad de Aruba. El ambiente de aquí, ya pasa champagne, el promesa acción, estamos delante, ya para que ambiente colorido y ambiente está sumamente dulce y no olvidar que aquí rato, si tú no aquí rato, nos también los colegas seguro alá e outra banda para sobra ata también reconocer seguro asambleo entonces aquí rato que vendiendo pasó un rato para otro nos también hace pase para los colegas alá kuta vai a banda na ata. Vamos a commercial. Loke nos ta mirando aki dilanti, loke nos ta mirando aki dilanti ta e Enchanting Extravaganza Carnival Section. Esaki ta, esaki ta pa Jairo Erasmus, una inspiracion ta menciona cu Enchanted Extravaganza. Ta bou liderazgo di diseñador Jairo Erasmus presenta e Sydney Pyrotechnic Spectacular y ta hiba nos wak un di e shownan mas spectacular di vuurwerk na mundo, cual ta na Sydney, Australia. Anualmente miyones di hende ta biaha bay Australia pa wak e show di vuurwerk y celebra Aña Nobo. Pues, bo por mira bera e ta manera vuurwerk, bo ta mira e body painter, tur esaki rond di ta representa vuurwerk. Tremendo Tarek, mi ta kere e ilusion pa e personanan ku ta para na banda pa wak e komo vuurwerk, ta tremendo idea, pero mientras tanto mas ku klaro laga nos bai sigur pa e tremendo ambiente ku Tsunami ta poniendo e momento aki. Claro, nos ta sperando riba Tsunami ku ta yegando por poko. Nos tin ku mira tambe e mientras tanto e roadpiecenan di Jairo, bo ta mira e famoso Sydney Harbour Bridge. Tambe bo ta mira e Sydney Opera House, Sydney Tiles, bo ta mira tur e detayesnan. Bo ta mira tur e detayesnan mas chikito di e Sydney. E ta hiba bo Australia pa un anochi. E ke men mi ta haya e idea, mi ta haya e inspiracion, algo hopi creativo. Correcto, y esey ta locual como acaba di menciona, e ilusion ke ta duna bo, sigur bo ta sinti bo sumamente great. Dus e ta un tremendo idea y mas cu claro. E bunitesa di cada detayes sigur ta algo increibel, Tarek. Y asina nos ta conversando cu sigur e participantenan di Champagne. Awe nos por mira e seccion cu ta hiba bo Sydney, Australia pa un anochi. Conta mi ta mira, mi ta cuminsa boso pabien di e inspiracion di vuurwerk. Cuanto e inversion, e tempo ta tarda hopi pa crea esaki? Na prome lugar, bo nochi na Aruba. Mi ta corda bo di chikito, abo ta corda mi, ma mi si ta corda bo. Bo mama ta bon amiga di mi. Di berdad, nos a bai den e, nos a focus mas den e colornan. Aruba ta alegria, Aruba ta diversidad, color. Aña pasa mi a bai full blanco, anto mi di no, e aña aki mi tin cu bai color. Anto era mi a kies pa e fireworksnan di Sydney, Australia. Einan nos a bin cu e idea, ami ta representa e brug, cu ta e brug di Sydney, anto patras di mi ta bin e Opera Housenan. Pero berdad e colornan, ora bo ta bay na inspiracion. Di tur mundo, kiko pone bo pensa riba Sydney? Wak, si ta pa mi lo a kisa Aruba. Pero no tabata por, paso lincha 15 caba. Pero ami a bai riba Sydney p'esei mes. Pasobra mi a ripara cu Sydney pa e e e actividad di fireworks tabata tin un explosion di color. Anto esei ta locual cu ami tabata kier pa Carnaval 71. Masha pabien, manda un saludo pa Aruba. Danki. Y na e pueblo di Aruba mi ta spera boso gusta locual cu Jairo a pone awe riba caminda. Mi ta sigui engradece Carnaval di Aruba cuanto cu mi por. Danki. Danki. Eso, eso, eso. It could be wrong. It could be Hennessy, everything going on. It could be water. It could be wrong. It could be Hennessy, everything going on. I watch the ladies when good dog on the rock like ah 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 ah. Down on the rock like ah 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 ah. I don't mean to be so rude, darling, but we don't really want this. Now you got your purpose and drink it. We don't know what we're in this. Cause we got time when it's hot. We got DJ when it's this. So if you feel it's a problem, well, you let you go know your place. I say it's a process. Take for the budget, bring money back on it. If plenty bottles stacked up like honorary. We went to it just like the other day. We don't give up, we will say. It could be water, it could be rum, it could be Hennessy, everything going down. It could be water, it could be rum, it could be Hennessy, everything going down. Nos ta combersando tambe hunto cu e Vice President di SMAC. Geraldine, conta nos te con woki, conta pa hende ke parada, cu cosa canando nechi. Super, super. Um, nos a sali um, exactamente 8 or mande atende caba. Y um, nos a kere cu e hecho cu nos a dedica e parada, nos a dedica e parada na e nos stakeholders nan di Selimar y Dewey. Tabata un bunita gesto cu nan a keda contento cune. Y loke nos ta hopi contento di parti di SMAC ta cu e aña aki nos lo wak hopi mas luz. Y esey ta haci nos feliz, feliz. Pasobra cu nos sa pa ultimo añanan e Lighting Parade ta tin menos luz, menos luz. Pero ta wak e aña aki e gruponan a haci echt nan best pa bin cu mas luz. Y mi ta kere boso mester ripara esey tambe. Sí. Cuminamento tur na cas y personan cu ta wak nos via di YouTube eso tambe ta ta nos ta pasando hopi bon. Nos ta hopi agradecido na tur e participantenan cu a join Carnaval un biaha mas. Y un llamado pa nos celebra mayan tambe cu e muchanan den San Nicolas. Y mayan nochi shetor nos ta cuminsa ke nos ta kima bomito. Pues nos ta wara boso. Bon? Ok. Thank you. Esey ta Geraldine, Vice President di SMAC. Nos ta mira akinan, el a yega Tsunami hunto cu Champagne. Ok. Hey Champagne, Champagne, Sin pareja, sin compañía, pero por solo vive carnaval. Como van arriba, si votamos solo, como van arriba. Dice, dice. Dice, papia riba mi. Pero nan sa mes kiko tin. Ata mi den redo, wey, anto riba 24 ora. Ay, ma keda mi so, mi so, mi tei baila mi so, awo. Mi tei goza mi so, awo. Den parada mi so, mi so, mi so. Ay, mi ta ku Leo awe. Mi so. Awe mi ta ku Leo di 24 ora. Aki nan nos ta mirando e masa di 24 di 24 ora no, di champagne. Ta pasando nos dilanti na blauw cu berde. Ta mirando, epa! Flor, bin manda un saludo, amo. Ta manda saludos pa Tare. Di con pa Tare? Pa bo, pa tur hende cu ta wak, cu scucha. Gozando? Hopi dushi. Oh, bo amigo, mi ke wapo juve no. Go away, go away, go away. Tarek atrobe un bia mas. No ta manera di haya sushi, hermano. No, ni un manera di bisa. Nos tin un combina nos hende nan no. Wak, ku pari brother a combina mi bon bisa nada. Ku pari sunja kai di pari amiga. Si bo ta comenta. Tarek, pero sigur aki nan nan bo ta wak e bonitesa un bia mas, e e colornan, e hendenan ta, e participantenan ta gozando mundo tras di un banda Tsunami cu sa di pone un tremendo ambiente pa nan. E ta algo masha dushi mes di wak con nan ta gozando, Tarek. Claro, no, bo ta mira e colornan berde cu blauw, cu sigur tin un bunita combinacion. Bo ta mira plumanan blauw riba nan cabes, ke men. Nan ta gozando, nan ta having a great time. Bo ta mira sonrisa na nan cara y mi ta kere esey ta bisa tur cos. Saludo pa juffrouw Shani cu tambe ta hunto cu nos. No, wak juffrouw, wak mira aki. No, mi no cuminda no. No, no, mi bisa nada, ya. Eh, wak, ya. Pero en todo caso, Tarek. Wak, ma, ma capi duna un boek, bo no bisa nada. Wak, mi ta bolbe con, eba, paradera gas station den casa. Wak, wak, bo no bisa nada e boeksnan cu mi a manda. No. Y awor aki si mi ta keda keto, mi no bisa nada mas. Bo a perde conteo, Tarek, bo a perde conteo. No, awor mi sa como ta haci. Man ya yen boeks, yen man, pero esun dje nan pa conta. Y bo ta wak sigur nos colega Benny Lee ta den e crowd na unda cu ta saludando. Dus ya bo sa. Kita na. Ja. Ambiente total te cu awor aki, sigur ambiente total na una cu sigur e banda Tsunami cu ta dunando tremendo ambiente. Den momentonan aki bo ta wak e relay cu ta tras di e banda, e parti dilanti di e speaker a caba di cay afo. E relay cu tin nos tras den momento aki, e speakernan dilanti a caba di confronta algun problema, pero mi ta sigur ya caba nan ta bezig cu nele. En todo caso, e banda Tsunami ta dunando un tremendo prestacion, un tremendo ambiente, hendenan ta gozando mundo, e colorido, color blauw, cu e pluma di ariba, e stenchinan, e hendenan ta gozando y mi ta kere esey ta di aplaudi y mas cu claro te cu awor aki tin cinco Pa Jesun, mi por bisa bosonan ku tur kos ta kanando trankil, nada no ta bayendo purá, tur kos ta kanando nèchi, kada partisipante sigur ta gosando mundu i mi ta kere mas ku klaro e hendenan ta gosando i esei ta konta pa Karnaval 71 i manera e lema ta bisa di bintikuater ora, Karnaval ta nos. Pero ban ariba pa nos bin bèk nos duna bo e mihó ambiente. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Pa e temporada di karnaval aki nos hardware tin tur kos loke bo mester. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Dufri, ke mihó prijsnan riba nan surtido di alkohòl pa temporada di karnaval. Nos tin Olpar di un liter pa solamente 86 florin. Asina mes, personan ku gusta Buchanan's, nos tin un liter pa 120 florin. Kòrda bon, pa tur bo ròm, tekila, vòdka i whisky bo mester pasa den Dufri Kaya Grandi. Nos tin specials pa henter e temporada di karnaval. Yega Dufri, nos ta warda bo! Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedra Plat no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Aruba sigur nos a caba di mira e bunita grupo di Champagne y nos tin placer di por conversa hunto cu Linchi herself te hunto cu nos pa nos conversa. Linchi, sigur pabien cu e grupo a luci bunita. Prome cu tur cos cuanto participante Champagne ta contando cune awe nochi? Bo no usa calculator? No, nos tin shete shen hende den masa. Lamentablemente seis or nos por a tuma. Nos a set nos mind cu di seis or nos ta tuma e aña aki y el a el a worde bendi den un ora y mei. Esey mi mi kier a menciona, normal boso ta saca e tema na mas trempan y esaki ta sold out papap. Den cuanto dia of ora esaki a sold out? El a el a worde sold out na un ora y mei. Shete shen hende den un ora y mei? Ora y mei. Wow! Tende shon e. E ora e normalmente hende por kai afó despues di ora e hende ku no a bin ta keda haña yena pero te nan nos a yega no tin shete shen hende. Entonces esei ta e masa y ya naturalmente nos sekshonnan hopi luhoso dilanti. Konta nos di inspirashon di e trahe di masa. Bon esei a wòrdu inspirá e tema a tabata bou di un team di mi yu muhénan y e paña a wòrdu diseñá pa Dervin. Y nos tabata tin costurera manera Marina, Dervin, Teresita cu a haci esaki posibel cu un color cu a domina awe nochi, una beyesa. Un color cu mi tin un yu muher Misha añas kier a keda casa den dje, por fin nos a pone riba caminda y el a luci hopi bunita. Mi tin cu bisa pabien tambe naturalmente na e seccionnan dilanti cu a pone mi bin bek ariba Tivoli. E caminda bo a wak luz pone trei. Mi kero desea bisa nan hopi pabien di kurason un crew ku ta trahando wow pasobra nan sa ku nos tin ku keda ku e gol di e grupo ku mas ser bon servisio na Aruba. No, sigur mi no tin duda den esei. Nos por a mira kon tur hende ta gosando di Tsunami. Puro sonrisa nos ta mira riba e karanan ke men Linchi pabien un biaha mas ku un tremendo grupo i awo m'a komprondé ku e tema pa siguiente aña ta kla kaba. Tin un hint pa nos kinan? Nos ta bai den un imaginashon di sirko. Sirko. Nos ta bai djaluna awo, despues di karnaval nos ta bai menshoné, e ta bai kuminsá di fakel te ora nos kima momo. I ki dia e partisipashon di esei ta sali? E ta bai ta ya kaba e promé siman di aprel. Wow! Men no ta duna hende chèns mes, mesora. No, mesora nos sigur traha lihé pasobra karnaval ta hopi mas kòrtiku otro aña. Sí. Linchi, sigur manda un saludo pa tur esunnan ku ta mirando. Un saludo a tur hende ku no t'ei awe, esunnan ku mester traha awe ku t'ei ku nos otro siman, e koki ta bayendo tremendo. Danki Linchi. Thank you. Enjoy! Esei ta Linchi Merryweather ku nos a kaba di kombersá huntu kuné. El a konta nos i nos a haña e primisia na bintikuater ora ku binti bintiseis, skucha mi bon, e primisia ku binti bintiseis e tema di Champagne Carnival Group ta sirko. Nan ta bai bèk den sirko ke men el a menshoná un rato pasá. Nos por a skucha di Linchi kon e ta papia ku. E aña aki pa binti 25 den un ora i mei a sold out e masa ku 700 persona den masa. Skucha bon, den masa. Pues ban mira pa binti 26 ora nan saka e tema i kuantu ora nan lo sold out esaki tambe. Pues nos ta mirando akinan e bar pa asina prepara pa nos bai pa e siguiente grupo. Ey mi yama mi kolega Leo. Sigur Tarek, mi ta kere ku ya ka un rato pasá ta tin un problema chikito asina aki ku lokual ku e sonido. Nos por ripará ku ya kaba e problema wòrdu resolví, e relay ta ei kaba. Dus awor aki ambiente ta sigui den Champagne i mas ku klaro Linchi ku un sonrisa na su kara. Klaro, mientras ku nos ta papia nan ta drech'é, a komprondé di e parti di generator di e relay. E gasolin a caba. Gasolin a caba y nan a caba di drecha mesora. Nos ta mira e tecniconan caba di Champagne a make sure pa esaki keda cla. Por di ora cu Lindsay a bin saca mi, mi a puntra tur cos ta bon? Off air el a bisa mi, si, pero gasolin a caba caba cu mi generator. Den e entrevista cu nos ta tin, cu ta un rato, dos minuut, tres minuut, caba, masha corto, nan a drecha e relay, nan a hinca gasolin y nan ta back. Manera nada no a pasa. Esei mes, Tarek, pero laga nos bai ariba un rato sin ekipo, ora nos bin bek nos ta bai sigui duna bo sigur e miho ambiente, pasobra e ambiente ta atraves di plataforma di 24 ora dot com y no lubida, Carnaval 71 ta nos! Hey! Oh, carnaval is calling. Oh, chill, chill. Oh, we up on the road. morning jumping like so. I see the picking up, the picking up, the picking up the full chill there. Made in Aruba for the Caribbean. The soca calling. What you drinking? Chill, chill. Celebrating our carnival. Oh, the party calling. Oh, you like the parade. I feel like Aruba's calling. I chill for everybody. Oh, ping-a-langa, ping-a-langa. I chill. Drink responsible. 71 está celebrando. Ay, nuestro Aruba su carnaval. Oh, pero corta cuida, mantiene bonita y no la haga nada. Queda atrás, bon vibra, no está la atrás. Ay, bon vibra, Guys, van serio. No la haga nada atrás. Gis bon vibra. Oh, van serio. Respeta a otro, celebrante en gozo. Pan Serio, una iniciativa de Aruba Tourism Authority. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl'e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care, bo por haña tur loke ta laga bo auto holi dushi, tambe nos tin kosnan pa laba auto i tambe pa pone un brio extra ariba bo auto. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe, kual durante karnaval nos tin awor aki un special special full karnaval, bo ta haña 15% ariba bo tairanan i tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Mi ta wak na parada, bai bin bek. Aruba Airport, bo porta pa mundo. Aruba Airport, unda nos ta bai? Choose a flight, ban Medellin, hop shop na Miami. Choose a flight, ban Amsterdam, Atlanta, Suriname. Facil y comodo, Aruba Airport. Cu mas di 30 vuelo pa dia. E porta principal den Caribe. Bo ambiente ta cuminsa na Aruba Airport. Bueno tur dia, masha danki. Aruba Airport. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. Aruba sigur nos ta bibi directo aki for di Van der Laan. Awor aki nos ta bay haya e siguiente grupo cu ta Los Laga Bay na caminda. Anto nos tin nos colega Tarek. Tarek, ama esa bo secreto awe. Hermano, ama esa dicon tanto sunchi cu brasa. Hermano, e colonia cu bo tin. Brother, hole, hole, brother. Mi ta bisa bo. Ki colonia ta? Ki colonia ta? No. Bo no ta secreto? Ami ta bisa hopi honesto, mi no ta comparti mi colonia. Paso despues bo ta bay hole mesco cu mi, ke me laga mi hole asina. Pero ami ta un hende cu ta kere den colonia, no? Hopi hende homber. No, desde awe mi tambe cuminsa kere den colonia, Tarek. Ki dia bo ta haci aña? No, no, falta leo ainda. Falta. Pero bo por regala mi Valentine's Dia bo Day. haci aña, mi no ta regala mi colonia si. Ta regala bombon. No, pero sigur ta contento di mira hopi hende. Awor ei nos ta haya par glitter na cara. Danki pa yuda mi. Obviamente, no? Obviamente. No, no, no. Wak, na man tambe, m'a duna hopi man awe. Pero sigur nos ta den e bon ambiente. Awor ki nos yega den e siguiente grupo, esaki ta grupo number cinco. Unda nos di Los Laga Bai y nada mas, nada menos cu Robert Jandor y su solo banda show cu ta conoci pa ta un banda pa pone un ambiente. Nan tin un estilo di toca unda nan ta gara un cantica y nan ta reke, manera nan bisa reke manera cakiña, pero bo ta baile goza bai. Correcto, y conociendo Robert Jandor ta completamente 100%. Tocando riba trailer, manera bo di nan ta rek e cantica, bo ta nan so pa esaki. Y kere mi bo ta baila un ocho, nuebe, dies minuut trankil. Un cantica. Riba un cantica, no? Un cantica. Y nan ta gara kico ta rek e. Bueno, aki nan caba bo ta wak sigur e prome parti di seccion cu ta yegando aki nan. Pero esaki ta relay, laga mi laga bo gosa un tiki di Los Laga Bai. Tarek sigur e prome seccion di Los La Cabay ka bin pasa nos dilanti. Bo ta wak e relay ku nan ta usando ta net suficiente. Mi por observa y mi por scucha ku e sonido di Los La Cabay ta riba un volume redelijk ku nan por gosa enana. Esaki manera nos por mira ta mescos cu tin e grupo di di hospital cu nos a mira mas prome ki nan bo ta mira e grupo di El Mar cu nos por a mira e director tambe sico señor Anthony cu tambe tabata goza hunto cu Y aki nan si di luz no? Si, aki nan si ta goza ey nan tambe di luz gozando cu e coleganan di El Mar ke men mi ta haya sido un iniciativa hopi great pa companianan asina haci pa hospital cu sigur manera El Mar unda nan ta crea un grupo pa nan coleganan. Y mi ta sigur nan tin e beneficionan pa join. Mi no sa kico e regeling nan tin cu nan coleganan, pero mi ta haya esey ta un great iniciativa di e companianan aki. Y mi ta kere, Tarek, esaki tambe mester por ta un inspiracion pa e siguiente companianan pa ser un tremendo, bueno, no mester ser un grupo grandi, haci el chikito, cincuenta, binticinco, e ta manera un estilo di un aprecio, bo sa cu bo ta duna bo trahadornan y al contrario, bo ta duna nan oportunidad pa nan goza tambe, Tarek. Y atrobe, nos ta den un mundo mas moderno, no? Nos ta papiando aki, bo no mester lanta un grupo, bo no mester busca un banda. Nos ta mirando bisto con un grupo, awo, awendia bo ta mira, wak un TOB, wak un, basicamente tur grupo tin relay. Correcto. Caminda cu, mirando con e mundo di sonido a bira asina moderno, Ku un banda bo mester relay, bo ta djis pone un trailer ku e receiver, bo ta pone e speakernan i bo ta skucha tur kos, menos si gasolin kaba manera un rato pasá, pero bo ta Por skucha, pasa, Tarek, por por pasa, pasa, por pasa. pero bo ta skucha tur tur kos di loke ta e banda ku lo ta tokando ku e grupo. Sigur, mi ta kere ku esaki ta lokual ku ta trata e ambiente ku Los Laga Bai ta duna bo e momentonan aki i nos ta wak nos dilanti ku sigur Faya bo haya ta hopi bisto riba nos parada den e kas aki di Light Parade. Bo ta wak awor ki den momento aki nan ta pasa nos dilanti. Dus nan ta bisto te ku ainda tur kos ta kanando nechi, parada ta bayendo trankilo. I mas klaro esei pa mi, sigur pa nos den e kaso aki Tarek ta konta pa tur kos keda kana manera ke mester ta. Klaro, nos ta mira aki nan kuerpo polisial. Nan ta kanando, perkurando ku tur kos ta kana nètjes. I atrobe, esei ta importante, no? I na final di anochi nos ta bai skucha kiko ta e numbernan i nos ta anhelá, nos ta pidi pa awenochi nos por atrobe tende ku tin sero detenshon den Lighting Parade. Sigur den momento aki sigur bo ta wak Los Laga Bai ta nos dilanti ku su kolornan kolor bèrdè. Bo ta resaltá ariba di nan kabes, sigur e pluma bèrdè, sigur bunita torná ku stenchinan. Pero e ambiente di Los Laga Bai di Robert su solo banda show ta bai pasa nos dilanti i nos ta bai laga bo ku e ambiente, ku e tremendo músika ku nan ta trese i poniendo ambiente pa nan partisipantenan. Sigur sigur tabata um, e grupo di Los Lacabay ku acaba di pasa nos dilanti aki den Vondellaan. Aruba ya acaba nos di exactamente uh, 19 mas uh, 15 minuut. Uh, de aki 15 minuut ta e 3 ora ku ya acaba Light the Parade ta den Vondellaan. Los Lacabay de grupo ku acaba di pasa nos dilanti. Aki rato nos ta bai Colors uh, Carnival Group ku tambe pasa nos dilanti. Pero di momento aki laga nos bai riba rato aki pa nos cumpli cu nos gasta comercial pasobra sin nan no e transmision aki no por ta posibel y no lubida Carnaval 71 ta nos. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Pa e temporada di karnaval aki nos hardware tin tur kos loke bo mester. Super Doe Center tin tur kos pa bo bou di un soledad. Dufri, ku e mihó preisnan riba nan surtido di alkohòl pa temporada di karnaval. Nos tin Olpar di un liter pa solamente 86 florin. Asina mes, pa esunnan ku gusta Buchanan's, nos tin un liter pa 120 florin. Kòrda bon, pa tur bo ròm, tekila, vòdka i whisky bo mester pasa den Dufri Kaya Grandi. Nos tin specials pa henter e temporada di karnaval. Yega Dufri, nos ta warda bo! Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats 98, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Yes! Asina nos ta kuminando nos hendenan ku ta huntu ku nos. Manera bo por mira, nos ta kla pa e siguiente grupo. Kinan ta e úniko biaha mi tin ku menshoná, úniko biaha ku nos ta mirando un gap chikito, pero ni masha kos ni gran kos. Nos ta mira esaki ta e úniko gap ku nos a mira di henter anochi. Kual ta di aplaudí, pasobra nos ta yegando e final. I i atrobe mi no ta kere ta leu bo ta wak e truck ta biniendo einan, e siguiente led screen pakiko ta bai bira lighting parade. Nos dilanti nos a mira e gruponan di TUB, nos a mira Dushi Carnival Group, nos a mira Empire, nos a mira tambe loke ta Champagne y awor aki nos a caba di mira Los Lagabay. Siguiente nos a tende Youth Extreme ta zona cu ta biniendo siguiente grupo, Colors, un di e grupo nobonan cu por cierto den e ultimo simannan tabatin un cambio. Ki cambio esaki ta ainda nos no tin e contesta kico a bay robes of kico pakico e cambio aki tuma lugar pero e grupo aki a cuminsa e temporada di carnaval a anuncia cu nan ta bini den carnaval y a anuncia tambe a anuncia tambe cu nan lo ta cu suona pero esaki no dispensame esaki ta Aruba Tourism Carnival Group mi ta pidi mi disculpa esey unda cu nos ta bay mira e grupo aki rato cu a cuminsa cu suona. Y durante temporada di carnaval a haci un cambio unda cu awor aki Youth Extreme lo ta acompañando Aruba Tourism Carnival Group. Awor aki nos a mira Colors, Colors, nos ta bay mira un DJ ta tocando. Caminda nos a papia un rato pasa cu e cambio innovativo ta bin unda bo ta mira cu no mester un banda pa pone ambiente pero un DJ cu un drummer mes lo ta suficiente. Nos ta mirando esaki. Colors! Un concepto cu no tin hopi tempo cu tuma lugar. Colors ta unda cu un DJ ta toca hunto cu un drummer y esaki lo acompaña bo durante parada. Colors! Nos ta bay mira bo. Tarek, esaki ta locual cu nos ta papiando un rato pasa. Esaki ta momento pa e DJ mustra su talento y bo ta wak cu un DJ ta haciendo su maximo esfuerzo mustrando su talento pa laga tur hende goza. Correcto, net esey mi a menciona un rato pasa. Awendia bo no mester mester tin un banda. Aki nan bo ta mira un concepto nobo, si mi no ta erra ta nan di dos aña participando. Einan no ta mira DJ Bang Daddy, un DJ di Trinidad originalmente, a bin Aruba. DJ Bang Daddy. Danki ruman. Y tambe bo ta mira el a haci un combinacion mescos cu un rato pasa Tidrek tabata toca DJ cu timbal. Tidrek tabata toca cu timbal y nan bo ta mira DJ Bang Daddy ta acompaña cu un drummer. The Poison ta acompañele. Ke men ta algo diferente. Y e ta funciona Tarek. Tarek e ta funciona. Nos a mire na hendenan ta gustando atrobe. Hopi bia ora nos papia di carnaval, ora cu carnaval no cuminsa na Aruba. Carnaval a bin den tempo di Lago ora cu e trahadonan di islanan manera Trinidad, na Sint Maarten a bin traha. Ke men tin ora tin e tipo di socanan aki cu no no tur banda por toca, no tur banda por toca nan y tin hendenan cu ta gusta carnaval y ta gusta e tipo di socanan aki. Asina mes. Así es, no. This is Colors Carnival Group, huh? Woo, what a night. Aruba bon nochi, how we doing tonight? We join the carnival parade, huh? Aruba sigur ta Colors Carnaval Group cu a caba di pasa nos dilanti sigur cu un tremendo ambiente y mas cu claro nos ta kidana ya caba tin diesunor mas bintishete minuut tres ora di parada di Light the Parade faltando solamente dos grupo mas pa asina ey nos hay last lap pero laga nos bay ariba ora asina aki pa agradeci sigur nos ta nos casanan di comercial pasobra asina esaki no por ta posibel y Carnaval 71 di no se ta. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks tin nan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Fichi, Pura! E karnaval ta bay kuminsá! Tende, si bo ta bai stuur, no bebe. Ba tende mi? Preocupacion, paso bo seguridad ta nos prioridad. Goza carnaval na manera responsabel. New India Assurance! Motorworld si na Camacuri y tambe na Noord Curacabai tin marcanan di auto Haval, MG y tambe Geely. Autonan duradero, leather interior, backup camera, bluetooth radio y mucho mas. Pasa bishita un di nos sucursalnan, sea na Noord Curaca Bay of tambe Camacuri y test drive un di nos autonan. Motorworld, e cas di Haval, MG y Geely. Den momento aki sigur nos tin e Royal Carnaval Group nos dilanti Tarek. Esaki ta e pre-ultimo grupo pasobra originalmente despues di Royal Carnaval Group nos lo tabata tin OPC pero OPC no ta participando awenochi dus esei ta significa cu esaki ta e pre-ultimo prome cu nos a e las lapa Tarek. Correcto kinan nos por mira esaki ta un grupo cu semper a traha cu seccion no bo por mira tin seccion di damitas nan aki nan na oraño a poco nos amigo di ala e brother mi ta bisa concentra y no por. E bo sa kico ta hala mi atencion Tarek no ala no tabata tin niun caminda di mira awe nochi nos no ta sa un ala ta pero awor aki cu e seccion aki ala a aparece. Ata ala ta graba. Correcto. Ala ta graba. Ala ta graba. Dus ala ta perdí. Pa Henter pura parada. anochi. Henter anochi. Mira. E sección a que llega y ala a llega na hora. Y ala ta baila memey nan. Wak e. Ey mi ta avisado. Increíble. Nos ta laga nos amigonan cu e camera a graba. Wa ala. Brian, muestra riba ala. Agora sua. Benny. Nos sa si nos tin Benny. Nos ta pasa laga nos amigo Benny demostra riba ala. Ala memey di tur e e bailarinanan. Mira ala, shon. Wak ala. Laga nos mustra bosnan ala den momento aki trahando. Henter anochi no ta tey. Atele aki. El a yega. Ala. Ala no ta tey henter anochi di Light the Parade. E seccion aki yega. Anto kiko pasa ta? Ala di repente a yega pa haci trabou den seccion aki. Nos no sa dicon, pero en todo caso. Ala a presenta. Ala a presenta. Dus e ten kinan pa traha. Masha danki Ala pa bo presencia den ultimo rato. Nos por a mira Ala a presenta. Ay no, nos ta goza cu nos coleganan. Nos ta mira mas di e diferente pañanan, diferente trahenan. Acompaña pa MBO. Dende Leo, nos por mira Andy O tocando un tumba. Y esey ta loke nos ke mira mas den carnaval. Mira aki e reina di tumba ta cantando su tumba ganador hunto cu Andy O. Sakite momento pa warda masha tei Turbo carga na lubida Ta bo vida pa disfruta Melodia ta bo guia Te final mi ta hiba bo Ay Aruba ban ban cu mi Waya Ban cu Carnaval ta yama nos ta bai. Ta nos cultura e ora yega. Tiling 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 e ora yega. Tiling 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 e ora yega. Si bo tin sanger den bo curpa mi ke mira bo. Disfruta e momento ban tur hende. Ai ban nos tur ruman den e gruponan. Ariba e ruta pa bo gosa. Ta nos fiesteta, ta nos carnaval. Sinti e tumba dal, gosa te final. Tumba te energia, ta wanta bo riba pia. Ku un dushi melodia, nos ta bai te ku mainta. Tur bo carga na lubida, ta bo vida pa disfruta. Tur bo carga na lubida, ta bo vida pa. Mane sardin den bleki, tur hende hala pega. Mane sardin den bleki, tur hende hala pega. Awo, awo, awo. Ban pa no bai, ban pa no bai. Keda ku mi te final. Ban pa no bai, ban pa no bai. Bakune, bakune, bakune. Hey, no, no. Hey. Den 71, Aruba mester sun. Laga e ritmo keda dal bo, libra bo di tur malo. Huntu nos ta yega te final, nos ta yega. Tarek, laga mi bisa bo ku e tumba a baha sumamente dushi dilanti kaba di 24 ora, ruman. No, el a baha tremendo. Atrobe mi ta keda sorprendí, mi ta contento di por a tene un tumba den un banda manera NDO. Atrobe nos mester ta honesto, no ta nan costumber, no? No ta nan costumber pa toca tumba, pero a poco dia mi a conversa hunto cu e propietario cu ta Kevin James. Mi no tabata sa cu den pasado Kevin James a yega di participa den Festival di Tumba ora esaki su su como mi ta explica bo su Oh carnaval is calling. Oh chill chill. Oh we up on the road. J'ouvert morning jumping like so. I see the picking up the picking up the picking up the whole chill there. Made in Aruba for the Caribbean. The soca calling. What you drinking? Chill chill. Celebrating our carnival. Boy the party calling. Drink responsable. 71 está celebrar. Ay, no Aruba su carnaval. Oh, pero corta, cuida, mantiene bonita y no la haga nada. Queda atrás, bon vibra, no está la atrás. Ay, yes, bon vibra, Guys, van serio. No la haga nada atrás. Gis Bon Vibra. Oh, van serio, respeta a otro, celebrate en gozo. Pan Serio, una iniciativa de Aruba Tourism Authority. Nos di CarQuest ta habri di dialuna pa diabierna di 8 or pa 12 or y di 1 or pa 5 or y mei. Diasabra nos ta habri full dia di 8 or y mei pa 5 or y mei y diadomingo si nos ta cera. Aki na CarQuest bo ta haya pieza pa tur auto. Nos tin auto Americano, tambe Japones. Loke bo tin mester bo ta haya aki na CarQuest. Si nos no tin, nos por bestel pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haya tur loke ta laga bo auto hole dushi. Tambe nos tin cosnan pa laba auto y tambe pa pone un briyo extra ariba bo auto. Nos tin nos variedad grandi den taira tambe, cual durante carnaval nos tin awor aki un special, special full carnaval, bo ta haya 5% ariba bo taira nan. Y tambe nos tin power tools nan, cu ta di marca Fixtech, cu ta aki nan so bo ta haya nan y nan ta duradero. Y no lubida, nos ta warda boso pa pasa bishita nos na CarQuest. Mi ta waba na parada. Bay bin back. Aruba Airport, porta pa mundo. Aruba Airport. Usa nos ta bay. Choose a flight, bang Medellin, hop shop na Miami. Choose a flight, bang Amsterdam, Atlanta, Suriname. Facil y comodo. Aruba Airport. Kuma 30 la partida. E porta principal den Caribe. Bo ambiente ta cuminsa. Aruba Airport. Bueno, tus dia masha danki. Aruba Airport. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. Dushi solo caliente. Pa brasa otro mane ruman. Isla di Carnaval. Aruba sigur, nos a yega, Tarek, na e ultimo grupo, e ocho grupo, original ta nuebe grupo, pa motibo cu OPC no ta den Light Parade awe y ningun parada mas, esey ta significa cu nos a yega den ultimo, na unda cu bo ta wak, cu nos tambe tin Aruba Tourist Carnival Group acompañando sigur cu e banda Youth Extreme. Tarek, un Light Parade cu ami a observa a bay hopi trankil. El a cana riba un pase hopi, hopi bon. Mi por bisa bera cu mi no a sinti nan aroshe. Mi ta kere nos a menciona e coki henter anochi. El a cana nechi, nada no tranca. Nos por a mira cu nan no speed tampoco. P'esey awor cu nos e Aruba Tourist Carnival Group inicialmente ora e temporada di carnaval a cuminsa, no tabata Youth Extreme planea pa acompaña banda. Esaki tabata Suona na acompaña nan pa Fakel y despues durante temporada ainda no sa kico e motibo ta, pero e grupo a dicidi cu memey di temporada di carnaval no ta sigui mas cu Suona y a continua cu Youth Extreme cu nos ta scuchando caba den background. Y Tarek, manera bo mes a wak e trahenan masha bunita mes, colorido, di un manera sumamente great, manera color manera di oro, e headpiece, plumanan blauw, royal blue manera ta bisa. Y di loke mi ta mira, e no ta parce mi, o menos ta wak con ta ke masa, pero akinan ta parce mi diferente seccion bo ta mira, bo ta mira esun bicina oro, bo ta mira algun bicina cora, mi ta mira algun tin e tema di Aruba tambe, pero mi no por mira e inspiracion completo, mirando cu mi ta wak cosnan di Aruba, pero tambe mi ta wak un Cuba den, mi ta kere e inspiracion mas multicultural, no? Correcto. Nos ta spera sigur cu nos coleganan por capta, nos ta bisa e headset, e headpiece, masha bonita mes cu e bandera di Aruba. Nan ta gozando mundo. Bo ta wak cu poco poco e banda Youth Extreme ta yegando cerca. Den momento aki nos ta bay laga bo goza di ambiente di Youth Extreme. Aki na nos dilanti nos ta mirando e banda di Youth Extreme. Sigur ayera tambe tabata den e evento di Battle of the Bands a hasi un tremendo trabou. Nan a toka hopi bon mes. Ama sigur den e bataya musical. Laga nos pasa pa nos amigonan di Cuerpo Policial por pasa. Escuchelo, escuché. Sigur, sigur, nos ta gozando aki nan, pero nos tin Mervin Wairas, un parlamentario. Sigur, Mervin, como mes ta gozando awe riba Light Parade? Hopi dushi cu Youth Extreme. Hopi dushi. Mervin, kico ta e conseho, e mensahe cu bo kier manda pa comunidad di Aruba pa e resto di dia di Carnaval? Ban celebra Carnaval bunita, dushi, sano y den tranquilidad cu otro. Ban yuda otro, ban respeta reglanan y ban yuda otro. Laga nos bisa si un persona bebe di mas, ban yud'e a yega cas. Pa asina nos por cere Carnaval uno sublimemente. Pabien Aruba! Awo Mervin, bo por move si Mervin, bo por move si, eso! Sigur sigur ta Mervin Wyatt-Ras, ta feliz anochi. Aruba asina nos ta gozando di loke ta Youth Extreme. Nos ta kla pa conversa tambe cu representante di Aruba Tourism Carnival Group. Con ta bayendo awenochi? Prome biaha riba caya, nos ta boso un grupo nobo. Con ta bayendo? Bayendo hopi bon. E participantenan ta gozando un mundo. Awor na comienzo di temporada nos a tuma nota cu boso a haci un cambio di banda. Ke a pasa akinan? Si, si, si. Nos a tuma, nos a tuma e decision eynana y awor akinan nos ta disfrutando cu Youth Extreme. Eso. Contami di e trahenan cu nos por mira. E trahenan ta di e diosa Afrodite, cu ta e diosa di amor. Nos tema pa full e temporada tabata mitologia griego. Anto, manera p'esei bo ta wak e cora, e oro, e tipo griego. Y nos designer Dionina Engelhardt, sublime. Mas, sigur manda un saludo pa tur esunnan cu ta mirando den momentonan aki na cas. Saludos pa tur cu ta wak nos na cas. Anto, ainda bo por bin scarga nos, participa djaweps, Parada di Luz. Thank you. Danki. Enjoy. Aruba esey ta e ultimo grupo cu nos ta mirando. Leo, nos ta mirando e ultimo grupo aki. Pues, nos ta, si mi no tera awor nos di wak e last lap. Nos ta mira ken ta tocando tambe pa e last lap. Correcto, Tarek. Esaki ta e ultimo grupo cu a caba di pasa nos dilanti. Tremendo ambiente di Youth Extreme, sigur. Tarek, mi por bisa bo si cu e parada di Light Up Parade a dura cuatro ora pa e por a termina akinan den Vondellaan unda cu nos ta para. Si tur cos ta bon, KPA tinele poni cu djesdosor e cabes lo ta yegando den wey. Dus mi no sa si nan a cumpli cu locual cu ta trata cu a yega na ora, pero un cos nos sa si cu akinana den Vondellaan el a cumpli cuatro ora di parada di Light Up Parade. Den momentonan aki Tarek bo ta bay wak sigur e last lap cu ta bay pasa y Tarek sigur un transmision cu un team completo, dinamico, cu hopi energia hermano. No, sigur pa mi tabata un placer di compaña boso, ambo persona tambe hermano, thank you so much, tabata un anochi great cu nos a hari, nos a goza y mi ta spera cu abo na cas, abo na Corsou, abo na Boneiru, abo na Hulanda, unda cu abo ta mirando bo tambe goza cu nos, bo tambe disfruta cu e media di mas grandi aki na Aruba y tambe posiblemente den Caribe Hulandes. Pues, sigur danki, danki pa pa tei hunto cu nos pa disfruta. No lubida cu otro siman, djasabra y djadomingo, ta bay tin transmision un bes mas pa kico ta bay bira e paradanan grandi San Nicolas y Playa. Tarek, e unico cambio cu mi ke wak e siguiente parada di transmision ta. Ta wak e ta bin. Bize, bize. E unico cambio cu mi ke wak e siguiente parada ta. No, mi bai busca. No, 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 no. E colonia aki bo no ta ye, bo no ta ye. Pasobra hermano, e brasa cu bo haya awe, esey ta e unico cambio cu mi ke wak, ha. Pero no, bai un rato den seriedad sigur pa mi Tarek ta un honor pa tin bo como mi colega awe nochi para tremendo pa mi ta un placer di a traha cu bo persona, tremendo persona e guy aki ta Tarek y sigur cu un team completo cu tabata tras di full e transmision aki sin laga afo, Brian Coleman tras di camera, Benny Lee, nos tin Ender cu ta den produccion, nos tin Kevin como fotografo, nos ta tin Gleison tambe riba caya, nos tin Ala cu ta ta perdi pero a bin un rato asina aki den e seccion, nos no sa dicon el a bin specialmente den e seccion. Pa un seccion. Pa un seccion, pero en todo caso e punto ta cu Ala tambe ta tey. Bo tin Teodoro de Jong ku tambe ta kidana ku a forma parti. Bo tin Diego Lugo ku tambe a forma parti di Fule Team. Bo tin Carlos Jedala ku tambe tini. Bo tin Speed Andrade ku tambe ta presente pa wak ku tur kos a kana bon. Un team kompleto. Bo tin parti di redakshon ku ta ei. Bo tin un Jenice ku ta na kas ku ta observa tur kos. Bo tin Natalie tambe ta ei. Bo tin Lia, bo tin Maritza. Y e big boss mes, Pedro Pascal, riba vakantie. No, wega. Pedro Pascal a observa tur cos. Y bo tin Mark Benson, mas cu claro, cu tambe hunto cu nos awenochi pa wak tur cos bay bon. Y esey pa mi, Tarek, ta honor un bia mas pa nos tur ta kidana pa un tremendo transmision awe. Sigur ruman, manera bo a menciona mi tambe ta aprecia mi anochi aki con la bay, nos a hari, nos a goza. Y sigur mi por conta cu bo bek pa djasabra y djadomingo otro siman, pero den e sol lo cayente brother, ke men. Full otro ball game. Full otro ball game. Uta suficiente colonia hermano. Wey, bo brasa tambe ta bin. Pero shora. Sigur nos ta gradici bo den nomber di mi persona Tarek Ras, sigur Leo German nos ta bisa bo danki den nomber tambe di 24 ora. ora. Masha masha danki pa acompaña nos y nos ta topa otro djasabra y djadomingo pa Paradanan Grandi. Y no olbida, Carnaval 71 ta nos. Give me that wine, jump. And everybody on the next side. Say when I tell you go in this and that way, go this and that way. Seguimos transmitiendo. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Fichi, Pura! E karnaval ta bai kuminsá! Tende, si bo ta bai stuur, no bebe. Bo a tende mi? Preocupacion, pasobra bo seguridad ta nos prioridad. Goza carnaval na manera responsabel. New India Assurance! Motorworld situá na Kamakuri i tambe na Noord Curacabai tin markanan di outo Haval, MG i tambe Geely. Outonan duradero, leather interior, backup camera, bluetooth radio i muchu mas. Pasa bishitá un di nos surkursalnan sea na Noord Curacabai òf tambe Kamakuri i test drive un di nos outonan. Motorworld, e kas di Haval, MG i Geely. Oh, carnival is calling. Oh, chill, chill. Oh, we up on the road. J'ouvert morning, jumping like so. I see the picking up, the picking up, the picking up the culture there. Made in a rubber for the Caribbean. The soca calling. What you drinking? Chill, chill. Celebrating our carnival. Boy, the party calling. Boy, like the parade. I feel like Aruba's calling. I chill for everybody. Boy, ping-a-langa, ping-a-langa. I chill. Drink responsible. 71 ta selebrá. Ay, nos tur Aruba su carnaval. Oh, pero corda cuida, mantene bunita y no laga nada. Keda atras, bon vibra, so no ta laga atras. Ay, yes, bon vibra, so no Guys, ban serio, no laga nada atras, djis bon vibra. Oh, ban serio, respeta otro, celebra den goso. Ban Serio, un iniciativa di Aruba Tourism Authority. Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí ful dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestel e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio extra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe, kual durante karnaval nos tin awor aki un special special full karnaval bo ta haña 15% ariba bo tairanan i tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Mi ta waba na parada, bai bin bek. Aruba Airport, bo porta pa mundo. Aruba Airport, unda nos ta bai? Choose a flight, ban Medellin, of shop na Miami. Choose a flight, ban Amsterdam, Atlanta of Suriname. Facil y comodo, Aruba Airport. Cu mas di 30 vuelo pa dia. E porta principal den Caribe. Bo ambiente ta cuminsa na Aruba Airport. Vuelo tur dia, masha danki. Aruba Airport. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. Super 2 Center na Noord ta habri di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Pa e temporada di karnaval aki nos hardware tin tur kos loke bo mester. Super 2 Center tin tur kos pa bo bou di un soledad. Dufri, ke mihó prijsnan riba nan surtido di alkohòl pa temporada di karnaval. Nos tin Olpar di un liter pa solamente 86 florin. Asina mes, personan ku gusta Buchanan's, nos tin un liter pa 120 florin. Kòrda bon, pa tur bo ròm, tekila, vòdka i whisky bo mester pasa den Dufri Kaya Grandi. Nos tin specials pa henter e temporada di karnaval. Yega Dufri, nos ta warda bo! Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats 98, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.